Oh. Hey. Ọtẹn ma sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. Eh. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Gate man! Gate man! Hey, gate man rre owa. Hey! Ọ wa yin gate wa ye otọ. Ọna gate man nọ tama mwẹ wẹ irẹn block. Eh? What kind of rubbish is this? Asamẹro, ọ rre do vba mẹ. Eke ne ọ jọ nọ na ke gate ye otọ, ọ rre ọ tama mwẹ. Can you imagine? Eh, gate man nọ. Gate man ma wa help lọ. Ọ ma sẹ ye gate, imẹ wa la wẹ ma, a wa yin gate wa ye otọ. What? A gate man yin gate ye otọ. Very bad of him. Ẹ vbe rre duty, ọni ma da mwẹ vbọ, ọ na wa ke gate wa ye otọ. Do ma vbe wa khin ba na, I wa la uwa vberriọ, I mean. Exactly. Ẹ vbe wẹ la compound na nọ, ọ ma stop you. Vbe gate man hẹ ka wẹ la wẹ. Ina o. What's your name? What's your name? Gate man. They never like egbe nonsense na. Ọ ma winna ghẹ. Meanwhile, Sandra, wẹ kede ovbi ẹnrẹn wẹ na mu as early as this morning, wa kede. Ide ne I ka mu ẹkpo ye otọ nẹ, ya do khuẹn ni. Sandra, ovbi ẹnrẹn na, wa kede, wa ke sẹ ẹkpo de na, Sandra. Oh my God. The gate man wẹ miẹn na. Ọ wa yin gate otọ vbe ọnii. Eke ne ọ rre yọ, ọ rre do tama. Sister, where are you? Who are that one now? Eh, that one. Eh, oh. Eh. Eko wa le. I mẹ ni rẹ. Ine ni ka ze get wetin the oga care me. Na wo wo fo ko. U mu wa le do mi ati do mi. Eh, do mi. U mu wa wele na. Wo mẹ mi finu ya wẹ. Wa fa e. Ya wele. Ai. Me ka bi ti oga ya wele. Keke na. Wa wo fo mo ti lo wo wa. Ya fry. Wẹko, wẹko. Ya fry. Ọmọ wa wẹ no tie mwẹ. Wẹko. Fuẹko, ne te ghi vbo na? You see, you really tell me wẹ, me and him. Eh? I don't like this delay. Patience. Mu evba ye rẹ. Eh, Sister Sandra, wẹ ne do mi ni, ọ rre. All right. This is so hot. You also that bread, not on. Eh, no, that's a contract no after mommy no give me say no, but no, we are moon any how far? Yeah, I'm still on it. I'm still on it. Who open this gate? Wetin fit enter here? Ọ ti ma sẹ ẹtin temi ne ọ miẹn rhie imina. Ọ yi la wa. See trouble. I no come. I care. I pray o, hey. Make e no happen. Ma, uwẹ a jọ wẹ wan ke gate ye otọ yi. Ada, I ma te khian egbe. Ma khian egbe. I ma te khian egbe ko wa, ne ma vbe, ne vbe, ne vbe, ne vbe. Abudu ka ke gate, ke a wẹ ye oko wa, dede wẹ sunu na yi. But just a little mistake wa nọ. Little one wa nọ. Ma say that kind seconds. Ma na te sẹ. Wa te ma si ko ne wa vbe ni a ya wa ya khian. Your excuse is not justified. Wa ma ke go do here anything ni. O ha na to ni wo ke go pe gate ni. So that you might have that over anyhow. Next time. Honey, sorry. Next time. If I don't come. Sorry. Wait, but mama, tell me if I don't come. We don't go to. Sorry. Sorry. Honey. Yeah, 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 what up? What up? What's wrong? Honey, what can I? Honey. Epa, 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 ọmọ ẹ asma. Ẹ o. Ẹ bọ, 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 epa. Ọ gbàgbé náà. Ẹ jẹ́ kó mi. Bẹ́ẹ̀ ni, wọ́n náà wí kú ẹ̀kú náà. Epa, epa. Gbàgbé. Ẹ mẹ bọ wọn. Honey, gbàgbé. Epa ni wọ́n, epa ni wọ́n, epa, ẹ wọ́n mú tẹ. Don't stop breathing náà. Ba lẹ gbàgbé pa. Honey, gbàgbé náà. Epa. Yeah, ide. Get my boss. Ha? Wẹ. Wẹ. Ẹ, ọfọ. Ọmọ bọ tọ yẹ, jọkun wa. Wẹ. Ọfọ, ọfọ, ọfọ. Walaro! Hey! Walaro! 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 Oli! Walaro! Oli! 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 Walaro! Walaro! Fuẹko. Na wa. Ọga wa kpa mwẹ. Wẹ na gu bad news nẹ. Ọga wa kpa mwẹ. Baba, egbe wọ mẹ. But ẹ na wẹ ke gbe tin ba. Baba, ẹ na mẹ ke lele vbe owa na. Wẹ na mẹ wẹ rre yo ra. Baba, I ma rhie emwi rhọkpa yo. Wẹ vbe rhie evbare mẹ vbe owa na. Te rhie evbare? Te u ma ne rhie evbare vbe owa na, ẹ mẹ ọkpa lele vbe owa na. Etigbe. Wẹ bọ rhie yo ji. Baba, I ma rhie emwi rhọkpa yo. Wẹ sure? Ẹ na mẹ ke vbe lele vbe owa na. Ẹ na wẹ ke vbe rhie evbare mẹ. Ẹ ma ta te ni o. Ukpo na khian gba vbe 7 years. Mẹ? Ne I ke lele vbe owa na. Vbene mẹ wẹ wẹ nẹ do khian ovbe. I ma rẹn, I ma rẹn. Ne I ke lele vbe owa na, mẹ vbe rẹn odẹ wẹ ko fi ọmwa ra, erriọ ọmwa pọji. Ọ ma sunu vberriọ dẹ. U do vberriọ, ọmwa wa de ye otọ. Te ma tama wẹ, wa rre wẹ. Baba, I ma rhie emwi rhọkpa yo evbare. Ma rhie emwi rhọkpa yo. Baba, I sẹtin wẹ egbe vberriọ nian, I sẹtin wẹ egbe vberriọ. I believe you, I believe you. Baba, I sẹtin. Trust you. Ọmọ mwẹ dade. U ma gbe. Iran rhie mwẹ zẹ vbe otian. Ekhọe ya, ẹ i ya gie iran vbe owa na. Wo wa la ẹre nẹ. I don't understand you. Ibu na hu wahala nia. Baba, ọghọ mwẹ fo. Wa sẹ. Ọghọ mwẹ fo. Iyẹn erha vbe iye nọ, ọ vbe gbinna mẹ. Nọ, ọ vbe. Ọmọ ghi wa drag eti, ọ wa kpa vberriọ. Can you imagine? Vbene ọ ya gbe eti, erriọ ya gbe. Vbe ọ ya wọn ẹ? Ya, a vbe gbe eti mu nẹ, ọ wọn ẹ. Ẹko gha ask ya, ọ gha to ẹ, vbe ọ ya wọn ẹ? Baba, I ma rẹn. I gbe eti na mu nẹ, do vberriọ de ye otọ. Muẹn, muẹn, muẹn. De te kọ mẹ mu hospital, a vbe aro wẹ, egbe ya te vbe bele, vbe treat ẹ. Ọmọ ne wa tie na, a ghe ọmọ na ru. Ọmọ ne wa si ma ya fe egbe wan. Ẹfi ọga, ba na vbe ka ye, ba na vbe do aye na. Iran gbe mwẹ, iran ma vbe tuan mwẹ, iran ma tuan mwẹ, iran ma vbe tuan mwẹ. Wẹ gha ilẹ fua, ne u do a rrie eghan. Baba mwẹ ilẹ rhie mwẹ yọ vbene I rrie ra. Baba mwẹ yọ vbene I rrie. 7 years ọ ye, I kere owa na, vbe I rrie, I mwẹ erha mwẹ ye. I te trust wẹ. Ẹ, ni ba mẹ na, vbe mẹ na, wo rri ba mẹ na. Ẹhẹ. But ẹ miẹn wẹ ọga nọ rre evba ni ma, wa miẹn wẹ ọ rhie eti, wẹ egbe nọ ne wa wu wẹ. The sun set ablaze. You should know. The sun set ablaze. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imi na. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Ena mẹ mu. Ẹ ghi kpe vberriọ ni. Vberriọ ni. Areva, you dey there with that? Wait now, you wan spoil the gate? You run man. E dey. Open door. Yes. Ibi odere, ha? Ghe wẹ, vbe wa ya suma gbuma, gbọtima, wa ya fe, uwa gha ho vbe egbe. Yan o. Ah, ọtẹn ma ya o. Ọvbokhan. Wọ hẹ ro fẹ gbẹ na. Ya gia nene owa na ghe. Ọvbokhan vbo? Ẹ do mama kẹna lala gba. Ẹ do mama. Do ya mama ẹ. Wa suma, ya kpọtima wa. Wa ya, uwa wẹ vbe egbe. Ya do mama ẹ. Una come. Ya le wa ni. Uwa ya ka wẹ vbe egbe. Ẹ o, wa Kẹmi ya mama ẹ. Wa ye wọ yi. Vbe wẹ bo ọrẹ. Wọ gbẹ. Iya. Wọ gbẹ. Wọ bọ. Wa ka wọ. Wọ bọ. Kiamu. Ẹ gbọ́ kí màá. Ọ ghi ma rẹ bẹ. Padà, ọgọ tí mo lẹ, ìwọ bọ̀, bẹ́ẹ̀ wọ́n wọ, ìwọ bọ̀, wọ abẹ́ gò la o. Èmi kí ló wà á yé gan. La wo wo, la. Ẹ wọ ló jẹ ya. Kiamu. Ẹ o, lare, ọ wọ ege ma wo wa na. Ege ló kàn yín. Mo ma gbẹ. Wa ma. Ọ wọ ege ma wo wa na. Ugbẹ a ghi ye vbe uwu la wa na do gbọ ti ma. Eh? Okay, uwu. Mo eru mo ki uwu ade. Uwu ade ni, a ma uwu, uwu wa ye. Ai, uwu wa ye. Uwu ne mẹ. Awa mwẹ ẹdẹgbe. Na wẹ, a rhie iwinna mwẹ. Wẹ vbo, gateman, ẹgbẹ khian guan. Ẹgbẹ khian guan. Family man. Ya wẹ ma yin họn, wẹ nu a khian. Ẹ wa tie mwẹ a ye. Ẹgbẹ khian guan. Ọtẹn ma wu na. A khian. Avbe nu a khian ni ọ kpa wọ na yi. Ọ na ya kue gie. Ovbi iyuẹ nọ a? Ẹ o. A ovbi erha nọ? Ẹ o ma. Ike ma kẹkan vbe gue guan o, vbe ka wẹ. Vbọ sunu? Ọba mẹ na wẹ iwinna. na wẹ ẹkẹ ya rhie evbare. Na ọ ma na wẹ ne a sẹ ẹko ma nẹ. Ọ kpo eti nẹ. Ọ kpo eti nẹ, na wẹ ne ọ do mu ẹmwẹ ye dining room. Ọ na wẹ ọ wẹ na wa mu giẹn vbe sitting room vbe tian. Ọ fo. Mami, eti kẹkan, ẹ wu gbe nẹ, a mẹ rẹ ne ọ tọ mu nẹ wọn. Uwẹ ghi ka wẹ eti ẹ nọ. U ma dẹghe ọtẹn mwẹ? I mọ gbe eti. A gbe. Ẹ a sẹ bọ, I ma gbe eti. Ọ vbe gbe. Vbene ọ wa ya wọn eti, ọ wa ya han ye unu. A si di ọ na wa ya khian viẹ ya. Vbene ẹmwẹ na ta ladian unu wẹ na nia wẹ, ọ ghi wa tie unu na mẹ ye ẹko nẹ, uwu na wa rre. Ẹre ya kpa. Ẹre wa ya kpa. A si di udu nẹ, ẹ biẹ ghẹghẹghẹ. Na ya ta si. Datana. A ma vbe sẹ uhe ni gualọ ẹwẹn iwan. Ha! Ọtẹn mwẹ, wa khọ, khọ, khọ. Friday. Amọ mọ. Ẹmwata ne ọ rre ototọ ẹmwẹ na, ma ye miẹn. A dẹ sẹ evba. Ọ wẹ ti nọ. Vbe uni ọghe ima, eti sẹtin wa gbọ wan. Ọ wa wọn eti, ọ wa wu. Te ẹmwata ne ọ rrọọ ma ima, ma mieke na rhie obọ nuẹn. A gbe eti nuẹn. Wa la o. Avbe owa mwẹ, ẹ i mẹ okpueti. Ẹ ma sẹ ẹbọ ghi ma okpueti. Ẹ i na wẹ ne ọ mu gie, ọ na mu gie vbe ke ima na. Ọ fo, a wa mu eti nẹ ne I miẹn sẹ o. Nene ask girl. Ẹ i miẹn sẹ o. Abẹ ko mi to tẹ mwẹ na nẹ. Ẹ tie ẹre. Tie ẹre. Ẹo! Ẹo! Eva kue ne wa viẹ na. Wa tẹ sẹ a ye. Ọ na hu eva kue ne uwẹ viẹ na. Owa lẹlẹlẹ. Ha? Obi la nẹ, wa viẹ eva kue. Owa nọ fua. Gẹ, ekun case na khin. Irẹn vbe ọguọmwadia ọ gba kuẹn. It's a good case. Ya ba, ọguan ẹmẹ. Edu wa ni ẹ la wa. Gbogbo ọ̀rọ̀ tẹ́ sẹ́. Ma ẹ mi ko. Lare, lare, lare. Owa nọ fua. Sikẹjẹ, sikẹjẹ. Ọna ẹmwẹ ne ọ wa nọ gbe ẹre na. Lare, wẹ vbọ gbe ọtẹn ima o. Wẹ vbọ tua acid nẹ ẹmwọ. A ghi nọ ni. A ghi nọ. A ghi nọ. Ọsẹ. Ọmọ ẹsẹ, ọmọ ẹsẹ. Ìwọ. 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 Ìwọ tó kú jà yẹn mọ́, ni màá tẹ́gẹ̀ wẹ̀. Ma rẹn emwi ne ọ sunu. Vbe ọ ya sunu vbe hẹ? Obọ wa wa lọ ẹko ni. Iyẹn okpia mu acid nẹ ẹmwọ. Baba, imẹ. Vbe ọ sunu? Baba, ovbi ni, ọga mwẹ na wẹ ne I gbe eti ne irẹn. Vbe khian rrie iwinna. Ẹvbo na ko ni, I na wa mẹ ye rẹ, I wa mẹ ye rẹ, I na tua mẹ, I na tua ye ukpu, I tua ye ukpu, I na zẹ chocolate ne drink yọ, ọga mwẹ na gie sugar, I na mu gie, I mu nẹ. Una mo sọ kí ọlẹ́ náà wọ́n ọ̀tá ìjà mú. Wọ́n náà tú ẹ̀ wù náà. Wẹ ti ne uwẹ mu nẹ mu ọnii. Wẹ ukpo ni dẹ cockroach ọ. Iya, ọtẹn a ta na yi. Cockroach ni my kitchen. Igbo communicate all the time. Anything like that, man. Iya wa dẹ bu rẹ do sa yọ re. Emi na ya kpe mu ẹ nọ. Ẹ o, ijọ tẹ mẹ. Wọ́n dá fún ọ̀tá ló wẹ̀ nọ. Ẹ gbọ́ ma. Yeah. Lago bo bi ye mẹ. Uwa ma, lago mẹ nọ bi yu ẹ. De ovbi Igbo ma khin, ne ọ rhie ovbi, ne ọ rhie avbe ovbi iye ẹmwẹ ye owa. Vbene I ya gualọ nian, mẹ ma vbene I ya gualọ ẹn. Ọ gha vbe rhie, ọ gha vbe gua. Bẹẹ. Ọ gha vbe gua. Lare, Eketra, wọ le evbare ni, wọ ku eti ne ọ gbe na. Okay. Eti ni ne uwẹ vbe mu ne ọ tẹ mwẹ mu ọnii, wẹ ghẹ dọ ma expire. Oh, Papa, mo gba tu mẹ ni ya mu rẹ, ya mu rẹ. Do sa nẹ, mu ọwọ, do sa nẹ. Wọ ibọ na, na wa yọ na la ibọ. Do sọ na, do sa rọ na bọ. Eti ma mẹ wa na ma expire. Ma mẹ ni expire product wo wa na ye ni. Uwa ni ya gbọ tẹ mẹ. Eti ma expire. Ẹ gba le sugar. Ẹ kúkú wa ni ya gbẹ. Ma ta ye vbe na na. Ọna. Ọna wẹ ọna nọ, ọna wẹ ọna nọ. A ghi ma ru kẹ igue. Vbene ọ ye vbe nana, wa dọlegbe a, dọlegbe gba wẹ sẹ. Ẹ, de ma ta mẹ, de ma ta mẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ na wa dọlọ, ẹ na wa dọlọ. Vbene ọmọ na wu ugbo, ọ kẹ mortuary na kọn na ni. Wẹ ro wa dọlọ. U ma dọlọ, ne uwẹ gha, ne uwẹ, bete wa sọ, u wa kun na mẹ gha kun wẹ ni. Ẹ sọ tẹ mẹ sẹ, a wo. Ẹ o, tẹ mẹ, ẹ o, mudia tẹ mẹ. Ta lẹ mẹ dẹ rọ. Ugbẹnvbe a gha miẹn ototọ ẹre yan, ma gha sẹ ọtẹn ima rae ne ọ gha rre owa mwa na nẹ. A ke miẹn ototọ emwi ne ọ sunu da ọtẹn ima. Ọtẹn mwẹ, emwa ta ye vbe nian na, ọ ma la ẹre. A i khian sẹtin ye emwi owa gualọ emwi ne ọ gbe ọtẹn ima nian, a vbe zẹ ẹghẹ ne police nian vbe ya ye. A i ke miẹn ghe police vbe final say wẹ vbene ọ ya sunu ẹghẹ ne ọ sunu ẹre. Sister, ka rre emwa na. Wa ma do ya, a ya ka mu wa. Emwi wa i do te vbe gie na ẹre. Ọmọ, ọmọ do wa ta. Sokpan u gha rọ yẹ, wa ya kẹ wẹ sẹ. Wa ya kẹ wẹ sẹ. Ebo wa na wọ ye. Ẹ ya kẹ na, ebe ẹ yọ sẹ. Nọ rẹ. Àwọn ọmọ ebo wa na wo. Ẹ gẹ ta. Ebo tó wo. Wẹ ghẹ emi oni baba na. Ọna. Ọ sẹ na kẹ na nẹ baba na ye. Ẹ ya wẹ. Ah. Ya mu do a ma vbe wọ tẹ na. Ọ rhie ne yo, ọ rhie hia fẹfẹfẹ, ọ viẹ ya o, yo wẹ draw ni. Ẹ ninu ya guan. Isa wo wọ tẹ mẹ, ye ena, enu wa miẹn na. Ma miẹn ka, ma miẹn ka rọ fẹ. Ọ ma. Ibi ẹ ga na ni kpia, ibi ẹ ga na. Ẹhẹn. Ee. Kpia enu resign re. Ẹ wẹ tie o. Ẹ wẹ. Ẹhẹn. Ẹ wẹ na, ọ ghi ghi hẹn. Ẹ wẹ ti. Ede gbe akẹ. Ọ wa, ọ wa, ọ wa. Ẹ wẹ ti. Ọ wa ya kọ. Ẹ wẹ ti, ẹ wẹ. Hallelujah. Yọ de mẹ. Wẹ wẹ ti, ẹ wẹ ti. Ẹ o, ne ọ wa ghe, ọnọna mẹ wa tie uwẹ ba na, ne ọ wa ghe kua na. A i dọlọ na yi. Ẹ ye, ma tie ọ, ma dọlọ, ọdafẹn na wẹ iran tie. Ọmwa ne ọ do a wẹ, rhunmwuda mẹ mwẹ ne ọ be the person, a wa mwẹ ne ọ be the person. Ọ na wẹ iran tie ẹre, before I ke do miẹn since na do isunu. So, mẹ miẹn a wẹ na, rhunmwuda imẹ ne ọ ba ghe ọmwa ne ọ dọlọ yi. Ọ ma kọ ya tie ẹre. Ẹ o. Ee, Osanobua mwẹ. Erriọ a wa sẹ ọna na, ne ọ wa okọ na zizizizizi. Amẹ ma rrọọ, ogholẹ. Wa ghe vbene compound ghe ne I wa die, ghe ne otọ I wa die. Ọnọ na ta na nian, de te ovbi ẹre rre agbọn. De te ovbi iye mwẹ rre agbọn. Erriọ ya sunu na, ya sunu nian. Wa ghe ya. Ah, wẹ gie khian na ẹre na. Mẹ vbe nian vbe khian, rhunmwuda mẹ mwẹ ne ọ be ọmwa ne ọ do a dọlọ yi. Ee, uwu, uwu, ọmwa emwi ne ọ dọ mwa gbe, uwu, uwu, ọmwa emwi ne ọ dọ mwa gbe. Ha! A ma ye ghẹ, ya lovbiẹ vbe owa. A ma ẹdẹ họn ye, ọ wu ti akpi. Ha! Ẹ te ne na ya wa rhia na nian. Ọ rhia na nian. Ne ọ vbe zẹ, ọ zẹ vbe gin, ọ vbe dọyọ, ọ zẹ, ọ vbe wan. Abẹgẹ. I Osanobua mwẹ, otọ nọ hia hia fẹfẹfẹ na, ọ mu hia hia. Ẹ ke wa sẹ nena hia e. Ha? Wẹ hia. A si mẹ tẹ e. Ọ di ma sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. Ee. A do hiẹ rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Because mẹ ma understand, e Pascal ma khuọnmwi, ọ wa wo vberriọ. You have to invite the police. Very important. Yeah, I know, right? Because this thing is so strange. Eh? And by the way, ya tie ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. I'll tell him about the case. You know he's a police officer. Yeah, I'm aware. So let him handle this case. Because it's not funny, eh? Ọ ma khuọnmwi, nothing. Ọ mwẹ ma khuọnmwi. He was sound. Ọ mwẹ ma khuọnmwi. It's okay. De te irẹn mwẹ ne ọ ka wẹ irẹn ye vbe ẹkẹ a rrie iwinna ni. It's okay. I would have allowed him. You never knew now. I never knew we were drinking ordinary tea. You don't have to blame yourself. Who snatched my lovely husband from me? It's okay. You don't have to blame yourself, please. Just look at me now. Wa ghe mwẹ nian. Calm down. What will become of me now? Pascal ma wẹ gba miẹn owa ẹdẹgbe. Pascal is lying lifeless at the mortuary right now, ma wẹ go. Ọse mwẹ, this is bad. Now, as you have promised, I will. Wẹ ka mo tuẹ, no, wẹ kọlọ tẹ no gbe Pascal because I can't let this matter slide like this. I can't. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie na. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie na. Ena mẹ kevbe tia. Rhunmwuda eti, eti ne I gbe, ẹ i gbe. Even before that very day, ne u ta vbọ, orhu na wẹ irẹn khian wọn eti. Emwa na vbe gbe eti, na vbe mu gie, ọ na wọn. Imẹ ne ọ khian zẹ ye okhuae. Vbe ọ i wa sunu na, okhuo eti, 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 eti. Ma kene ya la mẹ rre. Ma. Hey! Ena kene rre owa na, wẹ ka vbe rrie owa na dẹdẹmwẹdẹ. Egbe ni wọ. Mẹ vbe lele ẹre fian nuẹn. Ena ke lele ẹre. Levba sẹ evba ne u vbe do miẹn mẹ vbe ẹdẹrriọ. Eh? Wa khin wa tọn nẹ na. Wa de na. Because a da hin eva nẹ, mẹ ne I khian la vbọ. A da hin eva. Ọse ruẹ ma kpọnmwẹ, ma vbe ọgba vbiẹ ne ẹdẹgbe. Eti ọmọ, eti ọ miẹn vbe owa mwẹ. Just like that. Eti ọ miẹn vbe Pascal. Mẹ kere rhie nẹ, mẹ kere kede. Mẹ kere rhie, mẹ kere kede. Kevin. Mẹ kere rhie, mẹ kere kede. Mẹ kere kede. Iran gbe Pascal. Iran ya rhie emwi ne ọ ma khọn ẹn. Mẹ kere ugbe na la mwẹ. Iran gbe Pascal, iran gbe ovbi ovbi iye mwẹ. Emwi iran gbe ba nẹ ma rẹn. Ghe ne ọ wa lele ọkpọ nene eti. Do miẹn iran eva nọ nian, I ma rẹn. I ma emwi ne ọ gbe imẹ ovbi ovbi iye mwẹ, I ma emwi ne ọ ya dẹ. I ma emwi ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ o. Iran gbe mẹ Pascal, Pascal wu. Ah! A ye okhuo, ọ miẹn na ye okhuo. Emwi ne ọ sẹ na rẹn ne I ma rẹn. Iran gbe mẹ. Dale, orue. Lare ne ọ gala wa. Lare. Ẹ i fiẹ. Ke ima na fi a fi akhuẹ. Ẹ ghi hiọrre dọ, hiọrre, ọ hiọrre nẹ. Iran gbe mẹ Pascal. Ọ ma ra ya, ọ ma du iran yi. Emwi iran gbe ba nian, I ma rẹn. Ya rhie emwi ne ọ ma khọn ẹn. Onise, Onise, it's okay. Pascal, you tama mwẹ yeye. Pascal, you tama mwẹ o, you tama mwẹ, Pascal. Ọsẹ, Pascal, you tama mwẹ o, you tama mwẹ o, Pascal. Ẹ worry. E police, eh? A khama police. Eri Pascal tama mwẹ o. Ni police nọ investigate vbene ọ ya wu ẹ. Ma wa Onise. Pascal, where are you? Oh, where are you, Pascal? Where are you? Eh? Onise. Pascal, mẹ mo. Pascal, mẹ mo. Tama mwẹ vberriọ. Pascal, ma tama mwẹ vberriọ. Pascal, where are you? Pascal, where are you? Where are you, Pascal? Pascal, mẹ mo. Pascal, mẹ mo. La wo madam, madam eva, deba wẹ, I do rinmwian uwa ne uwa lahọ, wa ghẹ rhie evbare ne orhue. Wa ghẹ ghi rhie evbare ne uwa rhie ne orhue. I ya to, wa ghẹ, I gualọ. Emwi ne ọ sunu da vbe ovbi iye mwẹ, igho ne ọ sunu da rhue. I ma o. A ma yọ vbe ne uwa gualọ vbọ? Ha? Vbe orhu ehin ya rrie evbare. Ọta ne uwa na mọ na, ọ wa ma vberriọ. Mẹ miẹn ọmwa ne ọ khian le evbare nẹ. Ọ gha le, ọ fian ne ọ rhie nẹ ghe orhu. Imẹ gu uwa hia guan na, ne uwa ghẹ rhie evbare nẹ. Sẹ egbe uwẹ ne ovbi mẹ, wa ghẹ le ne uwa fian nẹ. Wa lahọ, wa i gbe mwẹ vbene uwa vbe gberra ẹe. Wa i gbe mwẹ vbene uwa gberra ẹe, ẹ i do rinmwian uwa ẹre. Akhuẹ, ya ya rhie nene ọvbokhan rre, ne ọ do gha le evbare vbe owa na. Ọvbokhan na wa le evbare, ẹ o, I ghi gualọ, wa i gbe mwẹ ọmọ, rhunmwuda Zainọbu, ẹ i ya rinmwian uwa eha. Ẹhẹn, uwẹ so lakpa. Yeah, you know why? Lakpa. Yeah. Investigation ma. Okay, so you better that way you're the prime suspect here, man. Now hear from us. Kabọ da. Kabọ da ẹse. Ọkhan na, uwa miẹn ọna. Ororo ya wo. Ọ wa kofo obọ, obọ evbare. Wẹ vbe sẹ? Erriọ wa fefe na. Wa ẹ gbe. This way. We are move, keep moving. Okhuo ne ọ tie ima wa rhie nẹ. A te wa mu ni wa rhie nẹ. Oh, ah, ah. Ọnii ọ ma mu ekueti ne ọ gbe ẹre na. Eya, te okhuo ne ọ rre owa ne ọ te mwẹ rrie. Ọ ma ku eti ne ọ gbe ẹre. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne ọ rrọọ ni, yẹn ọ wẹ ne a ku eti ne ọtẹn mwẹ. Erriọ nọ. Ẹ yọ gie. A ghi mu lele. A i miẹn wẹ ọtẹn mwẹ bọ owa, obọ sẹ ọre, ọ na rhie house girl. House girl sẹtin winna iwinna ma da winna. Obọ mẹ. A ghi mu lele. A sẹtin rhie lele, rhunmwuda ẹ i ku eti ne ọ gbe ọtẹn mwẹ. Ghe, enu wẹ ye na, ọ gha gba wẹ egbe. Ọ ghi de nọ. Ọ gha gba wẹ egbe rhunmwuda wẹ, enu olu na, u ru mu ẹgbẹ na kpotọ, ne u kha gu mẹ gua guan. La wo wo. Okhuo ne ma rhie ogha, ne a ya mu fi ogha. Wẹ danmwehọ, gu mwẹ nọ ọta. De ọkhan ka egbe wẹ te iran do rhie, ne ọ wu, iran do miẹn iran mwẹ. Sister, I ma kha. De yọ ta go, ne igue, ọ ke a dẹ. I ma kha vberriọ, sister. I ma kha vberriọ. There's never a time ya ka ma ya do yọ ọkọ kẹmẹ. Ọmọ. Ẹ, de nu wẹ ye wẹ. But a i zẹ egbe ne police winna iwinna rẹ. Ẹ na wa. Isa wo gha ya fẹ, u gha viọ ẹmẹ nọ. Ke bi moto ni viọ ẹmẹ. Anyagwa. Iya, iya. This one. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. This one only. Okpa. Isa wa na. To ghe egbe. U viọ ẹre gbe. U to ghe egbe. U viọ ẹre gbe. Mẹ. Wa viọ ẹre. Mẹ. Imẹ na tobọ fẹ wo gbe na gbe yọ. What the name? Wẹ ye school. Mẹ, wọ tọ na. Wẹ. Ija, wa mu ni ẹtiẹ hẹ. Ẹghẹ na mu ye school, wa bẹ na gbọlọ. Sẹ ni a re, ọ gha ebo gua kha, I gha miẹn ebe ni, a na miẹn gha dro ọgua yọ, I gha rẹn wẹ, ebo gua re ni. Erriọ nọ. Ọ gha miẹn ebi moto, I gha miẹn dro moto yọ, I gha rẹn wẹ, ebi moto re nọ. Wa gua kẹ bọ. Wẹ ma vbe mu rere, wẹ ma vbe mu obọ vbe rẹn, mẹ vbe rẹn. Ẹ wa tọ. Ah. Egbe na mu wa, owọ tie uwa ne kherhe, ẹ wa khian na do sẹ evbi. Ibiẹka ghi ye ebe ya vbe school draw moto yọ wẹ ebo wa ne khin. Ẹ tọ ni, ẹ tọ ni. Do wa wẹ nẹ, u tama mwẹ. I ma rẹn ni o. Ẹhẹn. I ma rẹn ni o. Do iran wẹ nẹ, e tama mwẹ wẹ. Ọ ma na, ọ ma na, ọ ya. Mama, a tota bọ ne. O tota bọ, tota yi. U rhie do, wẹ rẹ gudu a o. Ẹ mama. Ẹ mama. Wa gu nọ egbe nọ ba na. Vbe I rhie ẹre nẹ, ọvbokhan ne ọ khian le evbare ne ima vbe owa na. I wa trust ẹre gua, ovbi ọse mwẹ, ima vbe wa sikẹ egbe, ẹre nọ, ọ khian gha le evbare ke ẹre na kpa. Ẹre na wẹ ne I ka tama wẹ nẹ, I kere a rrie uko ni, I ya ma ekere emwi ya, ekere emwi ya fẹfẹfẹ ye. Wa gba ẹre kakabọ. Ẹ o, I ma gba ẹre. U trust ẹre? Wẹ, I ma trust ẹre na rhie rria. Ovbi ọse mwẹ khuan khuan khuan, erha ima ye, ẹre nọ. I gba ẹre, I wa gba ẹre sayọ. Ọ do gha le evbare ne ima. I fu ẹko. Ne ọ i rre custody police na, wẹ irẹn do zẹ na ne ọdafẹn mwẹ ya wu. Over 7 years ọ le evbare ne ima vbe owa na. A ma wẹ ọmwa ne u ru evbare rre, wa wẹ ma i sẹ ye owa ọkpa dia, wẹ ovbi ọse ruẹ nọ, wẹ te uwa gba ẹre khuan khuan khuan. How are you sure wẹ ọnọna vbe dey trustworthy? Iwinna ne ọ mu fẹko, ẹ ọ muẹn. Dọ vbe sẹgẹdẹ iwinna vbe mu idadọghẹ, iwinna vbe mu iran, iran vbe mu iran khiọre. Erriọ nọ, I trust ẹre, ẹ gbe nọ mwẹ ọta. Wa wẹ, wẹ kpo. Erriọ vbe ya nian. Mu ẹkpo imẹ. Dade, a ya ma ekene evbare rre. Owa mwẹ wa khin dumping site. Because of wẹ owa mwẹ ghi rre agbọn, owa mwẹ wa khin dumping site that anybody can just bring in anything, ọ do dump ẹre ye owa na. Huh? E poison I talk about na na wẹ ọdafẹn mwẹ wẹ te ọ wu. A ma wẹ nana, ivbi ku azin ne giẹgiẹ na do a viọ la owa na nian. Ọ rinmwian mwẹ, ọ mu mwẹ. Ne iran mu ọmọ rhia ye mwẹ obọ. Ọna nọ ye ne ku azin ne giẹgiẹ na nian, ọ ne ọ bọ mwẹ ye uwu evbare ne iran re na nian. Ẹ, ọ ghi mẹ kha because I know that mẹ hẹn te rhie evbare ne ọ na le. I don't know what this woman want from me o. I don't know what she want from me. Orhue. Orhue. Ẹgbẹ ba uwẹ miẹn ọa. Wọ lọghọ. Ẹ unu ne ọ ma mwẹ a ya guọmwa gua. Gbẹgbẹ ba ni. Ẹ ma ka mu uwẹ vbe egbe, nu egbe, ru. Gbẹgbẹ ba. Gbẹgbẹ. Kẹ wo wa. Kọye. Iwe ne u kpa egbe ne u la ba. Pascal nọ wẹ iran sẹ vbe iye sẹ vbe okpia ẹre a ma, a wa wa vbe do yin ẹre. Nẹ ghe sikẹ. It's all right. Wa vbe khian rẹn ladian. Nọkhua Emilatu, a va na ba police rre do arrest ikoko vbe ima. Perfect. Good job. Ọ wa kẹkẹ ne iran wa arrest ẹre. Rhunmwuda irẹn ọ sa vbe nene ẹtin. Yeah. Ọni te ovbi ọse mwẹ. Ọ ta te vbe ne ọ sokpan ọkpa nọ, Ifuẹko. Over 7 years, Ifuẹko ke winna ne ima ke le evbare ne ima. Ẹ na ke kpoti ne ọdafẹn mwẹ. So I find it difficult to believe wẹ Ifuẹko mwẹ te poison ọdafẹn mwẹ. Ah, babe, mẹ ma understand wẹ. Ifuẹko, family member wẹ nọ. You don't know her from Adams. Anything can happen. Iran ti pay vbe ba ne ọ do gbe ọdafẹn ruẹ wa. You never can tell. But for what reason? Do I know? That's why you have to leave the police to do their job. Yes, you see me at the police nẹ. Yes, now. After all, iran wẹ, a rẹn wẹ ne ọ sa first. Eban wẹ guan. But I still have my doubts. So, we trust Igbe. You don't trust everybody. No, man. You see me, Osalobua. By the way, where's my baby? She's fine. Oh. Oh, I will done. Oh, okay. Cool. You. This was in me. Now do a mama was it? What are friends for? I have other friends. Then they get married. Of course. Ọse mwẹ, vbe edian vbe ye? Amada. Hausa, o ma ghẹ. My friend, you just have to calm down. Izegbe khian mwẹ, rhunmwuda Osanobua kpa rẹn emwi ne ọ sunu da Pascal. You know, you just have to calm down, okay? All right. Ẹi mwẹ ma. Bas. Ẹi mwẹ ma. Ah, iye ro. Ẹi mwẹ ma. U vbe rhan ghe họ ẹ? Ha? Ẹ o, imẹ zẹ ye unu ta, uwẹ wẹ mẹ lele Satan. Kọ. Ya lele Satan, ivbabọ fiẹko lele mẹ gu wẹ gua. Ya lele Satan, ẹ khian ma. Mẹ ma khama wẹ ne uwẹ rhie evbare ne orhue. I do gba wẹ ne I khama wẹ. A unu na mẹ a ya guan. U wa gbe wa vbe nu egbe, u wa gbe wa vbe nu gbe ovbi ovbi je mẹ wa. Ah, ah. Ha? Mẹ i sẹtin vbe rhie evbare ne ovbi mẹ a? Uwẹ nẹ Ẹmọta. U nẹ Ẹmọta. Vbe ọ gbe ọdafẹn? A? Ẹhi ne ọ gbe ọdọ, vbe ọ gbe ọdafẹn? Vbe ọ gbe? Ye ọsẹ. Ubi ma na miẹn vbọ. U wa gbe vbene ugbo, u wa gbe vbene ugbo vbe iye mwẹ ra? La gbogbo. Ne ọ na sẹ nuẹn, a i ke na mẹ lala ẹdẹ ebo na. A? A i ke na mẹ lala ẹdẹ ebo na. Ẹ vbe gbe guan ẹmwẹ na, rhunmwuda I ma tie ruẹ yọ. Lare, gu mwẹ gbe uhi nuẹn. Rhunmwuda unu ne ọ ma mwẹ, ọ ya guan. Ghẹ vbe gbe rhie evbare nẹ, wa vbe gbe danmwẹ ọẹn, emwi ne u gualọ, wa miẹn vbe owa na. Wa vbe gbe danmwẹ ọẹn. Wa viọ eva eve o, a viọ eva ku evba ni. Wa viọ na ni gu ma rẹn ne ọ sunu. Ye obọ gbe ọdafẹn la ẹdẹ ne, ẹdẹ ne ẹrinmwi nẹ, wa do a viọ eve, eve ne ọ ma rẹn ne egbe. Abọ fi ẹkun lele. Idiot. Ọdọ vbe emwi ne pass through wa vbe mẹ. Vbe emwi ne pass through wa vbe mẹ. Obẹ oya ni ye owa owa vbe ma na. My friend, it's okay. Obẹ ghi rre okhuo na maltreat mwẹ. Ya miẹn gha wa mwẹ ghi rre obẹ rre okhuo na maltreat mwẹ. Because I rhie evba ne ovbi mwẹ, okhuo na wẹ imẹ hia gbe ovbi mwẹ, wa imẹ gba ovbi mwẹ. Ẹ, ọmọ gele gbe Pascal. It's okay. Ọmọ gbe Pascal. Osanobua kpọ rẹn emwi ne ọ kpẹ. Obẹ rre okhuo na, obẹ oya ni ye emwa na, obẹ ghẹ. It's okay, Lahọ. It's okay, Lahọ. Erriọ Pascal gha imẹ wẹ ima vbe Ezekiel ye do sẹ mwẹ ra. Erriọ Pascal gha ma mwẹ. It's okay, please. Please. Calm down. Emwi ya ma. Lahọ. Iyẹn mwẹ ne u ta. Sẹ ne ọtẹn mwẹ ghẹ a deghẹ unu emwi rhọkpa ẹse unu danmwẹ. Gu mwẹ khama, khama ọka ẹgbẹ yerre ma, ima ekpa. Ee. Kọye. Ee. Ọ ma na wa ẹko. Wa wẹ ne uwa gẹgẹ ta hin ne a die owa ẹtin, egbe guọ mwẹ ne ẹtẹn mwẹ. Ọ ma nian, a zẹ kpẹ. Kọ baba. Iwe ne u ghẹ zẹ yọ ni wẹ họn. Orhue. Kọye, ma ye. Ọ ye. Ọ ye sẹ. Wẹ rhie evbare nẹ? Ẹ rhie evbare. Orhue. Ẹ rhie evbare nẹ? A gu ẹguan nua. Mẹ ma tama uwẹ ne u ghẹ rhie evbare mwa kpa. La owa. La. Yọ, yọ, vbene I gbe yọ. Oh. Hey. Boom. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn ẹrinmwi na. Eh. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn ẹrinmwi na. Oh. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Osa kpali yẹn. Ẹ, mẹ tama wẹ, vbe ọvbokhan ne u ghẹ rhie evbare nẹ. Mẹ tama uwẹ, ma tama wẹ. Wẹ ne u ghẹ rhie evbare ne ọvbokhan na. Ye, ẹ i te wa rhie evbare nẹ vberriọ, evbare ne iran, egẹ ne u rhie rre ne ọ le evbare, evbare ne ọ mu gun ọghe ne imẹ re, mẹ mwẹ appetite, I na si ne evbare ya ye. Emwa ọ ghi rre ọghe uwa mwẹ egbe, I na wẹ okẹ ne ọ mu nẹ ne ọ rriọ, ọ ma vbe ya wẹ emwi dan. Ọ ma ya wẹ emwi dan, sokpan ke na ra, evbare na mu nuẹn nẹ, ẹ vbe gbe mu nẹ. Ọ ta gbe uẹ ne u na nọ mwẹ ọta. Ẹ vbe gbe mu evbare nẹ. I ka khama wẹ ne a ọmọ emwi ọvbehe ne u gualọ vbọ. Wẹ ye ọvbehe ne u gualọ vbọ a? Ha? La, la wo wa do gbe mu yo bi je mẹ na wa. Je, je. Ọyanyan. Emwi ọvbehe, emwi ọkpa ghi ya ofọ. Ne uwa ya mu mẹ miẹn ọtẹn mwẹ. La, la, ro yọ. Hey! Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn ẹrinmwi na. Eh. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ọtẹn ima sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho lọbọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ka wa u na gbe wa, tama mwẹ ya te help wẹ. What is what? Ẹ wa ta nọ wa gualọ. Wa u na gbe wa. Ma kpa mẹ eva. Ma kpa mẹ eva zẹ eva mwẹ. Danmwehọ, a gha gualọ anything ne ọ concern uwẹ, ọga ruẹ, obọ wa lọ ẹkọ yi. Wẹ ọ gbe eti nẹ, and eti ni ọ wọn, okay. Take, listen to me, wa ta ẹmwata ma mwẹ. I'm your friend. Ya ti wa rhie iyobọ nuẹn. Whatever the case may be, I will help you. Tell me, a gu wẹ plan ne u poison ẹ? Sir, ẹmwẹ ke gbe eti. Ẹmwẹ ke lele ni ọmọ ni. Ẹ nọ ke gbe eti, wa na ẹmwẹ dẹdẹ rẹ ti mu owe ya gbe wa. Officer, ma kpa mẹ eva. Officer, ma kpa mẹ eva. Ẹ mọ gbọ ka mẹ nẹ. U ma unu ta ẹmwata ma. Eti ne wẹ ni gbe, gbe la wo wo la. It's okay. Get it down for me. Like I told you, I'm ready to help you. Ya rhie iyobọ nuẹn. Nothing will happen to you. You are under my custody. Wa ta ẹmwata ma mwẹ, ẹmwata ma mwẹ wa gualọ. Tell me, I will help you. Oh, officer. I ma kpa mẹ eva, I mọ gbọ ga mwẹ, eti gbe. I ma vbe miẹn ọmọ ni rhie yo, eti gbe la. Between me and you, don't, between me and you, don't fully gbe na. No. Eh? Officer, la. Sarge! Sir. Officer, la. Officer, I ma vbe miẹn yo, la, wo, wo, I ma kpa mẹ. You want it? Officer, la, wo, wo. Na gboni. Do vbe ohan vbe egbe evbare nọ a, evbare nọ a mu ni ẹghẹ ọmọ uwa gbe, uwa kie, ọ wa kie, ọ wa mu ewẹ u plug ẹre. Ọkpa ba na vbe ọtuẹn, uhunmwu nẹ. Ẹtọ. Ẹ o, a ma plug ẹre nian. Mẹ te ẹmwẹ ru wẹ. Ẹ o, ẹ o. Wa khian ru ẹ, a na plug ẹre. Oh. Ẹhẹn, ne a ya lẹ irẹn, ẹre na kẹ. Ẹ wa mọ ye ogbẹn ẹre na. Oya. Mọ na mọ ye, mọ ye uwẹ. Ẹ tó ma lọ wa. Ẹ? Ó lọ. Ya ma wẹ, ya ma wẹ. Wa rọ ya, wa khian lele ẹvbo asẹkpẹ, ya ma wẹ ya wẹ. Wa mu plug ẹre ma na. Ore. Iran vbe wọn ti rre yọ. Vbene ọ ya sùn ihe, ẹ i ni ke nọ, iran vbọ, ẹ wa na kẹna. Oh. Ẹhẹn. Nene vbe ẹ ma de rẹ, ọ kpọzọ ba ko, Ogie na. Ogie, mi wo nọ kẹ, ọ vbe fridge, vbe fridge na. A vbe mi wo fridge. Nẹ rere ria. Okay. Ubẹghe avbe mineral, avbe malt, I gha vuọn. Ya mu mọ mwẹ ne mama mu ladian nia, ẹ ọ do pot ni. Wa wa lẹ, wa bun gbe, u sa wọ, u mu ye fridge. Iye, that means avbe malt ne wa ru wẹ na, wa lẹ, wa wa vbe gbe ọkpa mọ wẹ. Deghẹ u tu do zuan wa. U te do zuan wa, wa rrie owa. Do khian wẹ nọ, de ne ọ tọ wọ khọ wẹ, u mu ọmwa na. De ne ọ tọ, ne ọ koro vbe mwẹ wẹ iran wọn wo rue, u mu vbe fridge, u mu nẹ. Ẹhẹn, ne I wa ka ẹre vbe ọviọn nian. Ẹgie ọmwa rhọkpa la khuẹrhẹ na wa le evbare, wẹ a vbe le, wẹ kpa emwa na rre, u mudia kene ne evbare. Ẹ i wa nọ. Ọ i wa nọ, la wo wo. Uwa ko ma ọ ye emwi ne u do wan na, ẹ ghi emwi ne ẹrẹ muẹn. Wẹ vbe tama wẹ, ekẹn to ne kere na ya mu evbare ye. Ẹ i kpọtọ na. U ma unu ta ẹmwata ma. Right now, inu uwa gha ru kọ ni vbe ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne u gbe eti ni. Wa gu gua ma gu mwẹ guan. Okay, you want another beating? Lahọ, ya guan, ya guan, lahọ. To tama vbene uwa, ọ gha rre uko ni vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ọkpa gha rre uko ni. Wẹ ọkpa? Rre uko ni. Ọtẹn ọga mwẹ gha rrie Sandra. Ọ na wẹ lahọ, ne I do miẹn irẹn, wa mwẹ gbe irẹn na wa ma. Ẹ na wẹ sokpan ọkpa nọ, wẹ ka gbe ẹtin ne ọ ka mwẹ mẹ ọre iwinna. Ọ na wẹ ọ ma. Okay, emwi ne uwẹ ni rẹn na, wẹ ọ tama wẹ ne u do miẹn irẹn ni, wẹ ọ anytime wẹ ya kpa fia ye uko ni. Ma, ne ọ ka kpa, ọ wẹ ne I do miẹn irẹn, ọ na kpa sẹ vbe rae, I na gbe ẹtin na mu gie ọka. Erriọ sẹ. Wa wa tie. Sandra. Sandra. Osanobua wẹ sẹ Usana, Usana vbe ọna. Ma miẹn ne ọ rre okhuo wa ni, Irina. Ọ ya ladian rrie okhuo wa. Esi ne da rrie okhuo wa, ọ yo vbe nẹ ma. Wa sẹ evba ukie. Ukie. Ọ ye nẹ pot. Ẹ o, ọ ye wọ ọmọ dia vbe nana. Ukie ohun. Ukie ye otọ, wa kie otọ, wẹ a do iko ni. Uwa wẹ na. Ọ wa ru. Wa ka kie ọnii nẹ. Wa kie ọnii vbe a de wẹ do gbẹn nẹ vbe nana. Ọ wa ru. Wa khian vbe dọ yọ, u ya khuiẹ, vbe wẹ do dọ na, ọna wa ru dukun. Bẹghe ọ ru dukun. Ẹdẹ ọvbehe ma na rẹn ota. Ẹ tobọ wẹ gha wẹ, ne ọ ya mu ẹre ye owẹ rẹ. Ẹse vbe do khin mu ẹre. Uko ni ma mose sha, a mẹ ti vbiẹ ọre. Ya ru nene emwi vbe uko nene gu ẹre ru ẹre ne u mu ya erhẹn. Lala ọna fian. Yes. Okay, madam. Officer, why go we arrest Sandra? Ovbi ẹre ọtian owa mwẹ nọ. Anyway, madam, we are doing our job. So we are taking her for investigation. All your work. I know you are doing your job, but then, when I be handcuff her now, ma vbe ọnii na. Madam, like I told you, iwinna ima ma ru, ima rhie office ma nọ ta. So everybody is a suspect as it is now, eh? She will come back home. Iye, wẹ vbe guan yọ nọ. Take her. Vbene a guan yọ, iran ya nọ, ta ti iran. Take her. Ẹ wu lodọ. A khian wa ya ni ko wa ne suspect wa ya khian. Iran nọ ta, iran nọ wẹ ta, iran. Take her. Don't worry. Please, you people should take it easy on her. You don't have any problem with us. She will come home. A wa rẹ iran ya kpọkpa. Iran ya te emwi ne iran miẹn vbe egbe ovbi ovbi ye. Ma wẹ iran i ru iwinna iran, but ovbi uwẹ Sandra vbe họn wa ladian nian wa arrest ẹre. Ọta ne imẹ a te nọ wẹ, imẹ a te tama uwẹ, ban wẹ wa tama mwẹ na. Ovbi mẹ nọ, wẹ ne iran rhie ẹre gha khian. Ọta iran ya nọ, iran gbe wa vbe odọ. Rhunmwuda da dọghe agbọn fẹfẹfẹ ni rre owa na. Ni rre emwa na vbe emwi ne ọ sunu da vbe ovbi iye mẹ ni. A khian rhẹ da dọghe. Uwẹ tọ wẹ kan, wẹ a vbe do mu uwẹ ban. Ẹdẹ yo khia oghe mwẹ. Uwa hia rhie evba ni ya te emwi ne uwa miẹn vbe egbe ẹre, emwi ne ọ si uwu ẹre ni, a miẹn otọ ẹre. Ẹ gu vberriọ. Sweetheart. Amada. Wọ kpare. Epa dọmọ. Sister Amada, dọmọ sa. Kọ. Ọsẹ mwẹ rre owa. Ọ rre owa, ọ rre owa, ọ rre owa. Oh. La, Amada, la. Ya te wẹ, ya te yẹn ọkpa. Vbọ na hin? La, ba mwẹ ọga ne ọ wu. Iwa, police arrest agbọn ya fe wa khian. Iran khian do mu mwẹ na. La gie arrest mwẹ. Iran wa mu mwẹ arrest station. Emwi ọ khian bele mwẹ, udu wa wo yi. Imẹ ọmọ wa vbe owa la, iran mwẹ igho. Epa, I understand. Iran ti mu wẹ. Okhuo ni ne ọ tie ọga ni, wa hia yọ. Mẹ ni wẹ ni a de must arrest me. Calm down. Huh? Ya gu iran guan. La try mo, la calm down. Madam mo. Dọmọ sa. Yo, my dear. What the? Ọ gha te ma gbe nian. Agbọn na fi ọgọ nọ nian, I wa ma rre ye owa. Very nice, very nice girl. Mother, come. Wẹse, come, wẹse, come. Thank God we se wan na ghẹ. I hope you are. Amẹvwẹ ke yo nu. What's up? Ọ vbe mẹ vbe ye vbe dian. Dọghe na. Cause of policeman investigation. Ovbi osian owa mwẹ ghe Sandra. Iran na do arrest ẹre. Why? Iran wẹ te iran khian interrogate, iran wẹ Ifuẹko ghẹ ọ confess wẹ why she was making tea for my husband, Sandra na vbe la kitchen. You don't mean it. Iran na wẹ suspect vbe nọ. So they arrested her. Wa wẹ ghẹ, ọ la kitchen na. She is also a suspect. Ọ wa khẹke ne iran arrest ẹre. Eh? Yeah. And besides, which are high? Eh? Ọ ghi ye ne ọ rrọọ surprise mẹ sẹ. Iye wẹ, ọ wẹ irẹn ma kẹ o. Ọ wẹ anybody can be a suspect, so the policemen, they are free to arrest whoever they feel like arresting. Vbene u ta na. That's what she said. Why you bothered? Since iye ma bother, eh? So who am I? Mo dọ fua. Just that. A wa arrest agbọn ya lẹga. Because everybody is a suspect. They need to find out the truth. Ẹmwata ni. Iran ma arrest ọmwa rhọkpa, you won't find out the truth now. Ọ khẹke ne a rẹn ọmwa ne ọ gbe ọdafẹn. Pascal. Yeah. Ha. This is too much o. Ah, by the way, ideban gate man na rinmwian mwẹ. Ọ wẹ ne I na wo wo ne I rinmwian wẹ ne iran arrest mwẹ. Ah, gate man. Eh. Wẹ vbe ka gate man ke a vbe arrest ọmwa? I don't know. E gate man ma vbe lele ima stay yi wo wa. Mẹ, I don't tama mwẹ, but na wẹ ya suo wa ya tama wẹ. That man is something else. Who is he afraid of? I don't know. I don't know. Wait, am I? I na tama ya bu ẹgbọn. Ẹ ti wẹ yi mi. I don't know. Oh, ovbi ẹre mu ẹ fọtọ ghẹ. You understand? Because the way I really don't know. I don't know who is responsible for what happened to my husband. I don't know. I just hope that the police, they will be able to find out that person. Of course. That was ebube ne ọ tọn ye mẹ aro na. Yeah, certain. Ọmwa ni gha, I na miẹn, ya dakun. Would that bring back the death? Even if ọ ma bring Pascal back to life, but that person will not go unpunished. It's okay. Hey, Anise. Oya ne u ye gbe ẹre na, u like ẹre. Wa te wa tama mwẹ, wa ẹsẹ igba ẹre ọghe ga. Okiekie ne ọ ya ọghe gate man, vbe te ọ ya de emwi, erriọ I si mu gbe, I ma wẹ emwi rhọkpa. Wẹ wẹ va khuẹ na a ti settle wẹ today. But ma vbe information tama wẹ, wẹ la oko ni vbe ẹdẹrriọ. Ọsọkpa ọkpa na ya tama Ifuẹko wẹ ne ọ gu mwẹ la Indomie. Ọ fo, I ma wẹ emwi rhọkpa. So, ọni ọkpa ọ ta wẹ ya ta wẹ oko ni. Ọ fo, ọni ọkpa nọ, ọni mwẹ a mu mwẹ a rrie oko ni. I ma wẹ emwi rhọkpa. Larry, wẹ tama mwẹ. I na do find out wẹ ọmọ bọbọ, ghẹ emwa na, I a fi a mu rhie wẹ rre ọmwa. I rhie wẹ rre ọdẹ, I a mu ohun dadọ. Erhẹn ke ya gie wẹ nana ya. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imina. A do rhie rẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Hey, Ọnise, oya ne u ye gbe ẹre na, u like ẹre? Wa tẹ wa tama mwẹ, wa ẹsẹ gba wọ ghẹ ga. Ọtẹn mwẹ nọ, ya ma gbe ọtẹn mwẹ wẹ, I ma wẹ emwi rhọkpa. Vbe ọ ghi tẹ wa ta? Erha mwẹ dede ne kula ugbẹn gate man na ke gate ye otọ. Iye kula ugbẹn na tu ọvbokhan. I ma miẹn gate man. Okiekie ne ọ ya ọghe gate man, vbe otọ ya de emwi ne I si gbugbe, I ma wẹ emwi rhọkpa. Wẹ wẹ eva khuẹ na a ti settle wẹ today. But ma vbe information tama wẹ, wẹ la oko ni vbe ẹdẹrriọ. Ọsọkpọ na ya tama Frank wẹ ne ọ gu mwẹ la Indomie. Ọfo, I ma wẹ emwi rhọkpa. So, ọni ọkpa ọ ta wẹ ya ta wẹ oko ni. Ọfo, ọni ọkpa nọ, ọni a mu mwẹ rrie oko ni. I ma wẹ emwi rhọkpa. Larre, wẹ tama mwẹ. I na do find out wẹ u mu obọ vbọ, eh? Ghe, emwa na, I a fi a mu rhie wẹ rhọma. I rhie wẹ rhọma, I a mu ohun datọ. Erhẹn ke ya giẹn wẹ nana ya. Ki gate mẹ ya ladian. Eh? Moto, moto wẹ, moto ya. Wẹ ne u kie gate mẹ, I rrie meeting. All right, vbe ẹghẹ na? I rrie meeting Sagin. Meeting Sagin. Ẹghẹ sẹ nẹ, ọ khian ya donate Sagin. Ba wa ta na, ọga mwẹ, wa ta, Sagin. Kie ẹkhu nẹ ne u gẹ ladian. Kie gate mẹ. Yes, sir. But moto wẹ dia. Sagin. Who be that? Well, I dey come now, I dey. Oh, sister, na you? Sister Amada. Welcome o. Wẹ se. Ẹ ma da ro wa. Ẹ, ro wa. Ro wa. La werriegbe. Kọ. Werriegbe. Kie gate unu ladian. I te do miẹn. I wa kie gate unu ladian. Wa bọ fi ẹkun lelu a. Wa gbe lọ. Wa vbe gbe mu ẹbọ vbe rre do agbe mwẹ ọmọ a. De na kunkun. Ha? Do your own, I do my own. Ma ka wẹ, ka wẹ. I hold you before. Go, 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 go. Mẹ ju gbe dia. Eh, na gbe. Gate man, kie unu nẹ nọ ladian. Wọ help you. Kie nẹ nọ ladian. Wọ help you. Okay. Ma ti la ka tẹ vbe ye mwẹ. La, madam, u tama. I will told him. Aka mẹ, wẹ sẹ. Kọ. Ẹ wẹ mẹ tẹ. Ọkpẹ bọ na, ọkpẹ bọ na, ọmọ na mẹ ka gbo vbe yu wa. Gbẹ, boy. Agbẹguan nọ hẹn mwẹ. U ma na ru ẹwaẹn. Ẹyin ọ ka gba. Ẹyin ọ ka gba. Ẹ gu mwẹ gbe ubi yua o. Rhunmwuda egbe wa kọn khian mwẹ na. Ẹ vbe gbe kie unu nẹ. I mẹ obọ wẹ rrọọ. Obọ wẹ rrọọ. Ẹ vbe gbe kie unu na, Amada la gate na, wa kie unu. U na kere, kere tuẹn, u na yọn ghẹghẹ Amada nọ, ẹ kie nẹ, ẹ ghe vbe gbe la e compound na. Wẹ emwi ta na? Yọn nẹ, detective. Wa iwinna ne ọ mu. Wa ne wa fẹ gẹ, wẹ re do. Wa fẹ gẹ, wa mu da, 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 asẹ, asẹ khian. Ọkpẹ bọ, ọ, rukpo ghẹ ya ka gbo vbe yu ẹ. Kere nẹ nia, baba la wẹ gbe. Iwẹ, ivbi, Ivbi wa fẹ, ye wa fẹ ki guere, iran kpa, evbare ma guẹ kpa sẹ a. Ovbi uwẹ, erha uwẹ hia guẹ nọ gbọ tuẹn. Erha uwẹ hia guẹ tuẹn. Erha uwẹ hia guẹ tuẹn nọ gbọ tuẹn. Evbare na do, wa rre, wa rre, ko fo ikpẹdẹ ne kpurri owa. Idiot. Is that how to investigate person? Ovbi ẹre de na wa tu zẹ wẹ yan gbọ tuẹn. How do you know wẹ yan gbẹ? How do you know wẹ yan killer? Detective. Wa worry vbe agbọn. Ọ sẹ ye mu ẹ ọ. Oyala. Ọkpẹkpẹ na, ọ vbe, I say you are a witch. Idiot. That's why I react, that's why I react. Ọ ti ma sẹtin temi ne ọ miẹn rhie imina. A do rhie mwẹ, wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Ugbẹn a ma miẹn eke na rrie, eke na ke dee. Ọ ye mwẹ wẹẹ, obọ uwẹ, ẹ i mẹ lele emwi hia fẹfẹfẹ yi. Levba sẹ evba, ẹgbẹe vbe tie mwẹ, iran wẹẹ ne ima diguẹ, ne u lele mwẹ a diguẹ, ne u do ya talọ ma enikaro emwi ne ọ sunu. A ye dian, a ye dian, a ma miẹn otọ ẹre. A arrest agbọn vbe emwi ni rre owa, ke ne a ma khẹke na arrest, ke ne a khẹke na arrest, a mu ehia. A ma miẹn otọ ẹre, ẹgbẹe na ghi zẹ owẹ ne ima rẹn wẹ gba dee, ne u do talọ ma enikaro. Na miẹn emwi ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ. Iye, emwi ne u khare ni sẹ. Uwẹ, emwi hia na nian, obọ imẹ wẹ lọ ikọ yi. As a investigator or as how? Wẹ ma police nọ investigate matter na? Amen. A ma wẹ te u hẹn wa kha wẹ imẹ nọ. Amen. Ọnii na bolo fua. Ọ ghe wẹ ne imẹ lele uwa rrie igue. Da ya talọ ma enikaro or whatever. Iye, I mwẹ obọ vbọ ni. I'm a Christian. I mwẹ obọ vbọ. Emwi hia sia ni police, iran gu mwẹ fish out ọmwa ne ọ mwẹ obọ vbọ ne ọ gbe Pascal. Ne imẹ lele uwa rrie igue. Ọmwa ne ọ gbe Pascal ọdafẹn, ọ khian vbe wo lele. Ẹ wẹ Christian khin, wẹ Christian, ẹ ọnii ma ta na. Do wu wẹ yo wẹ lele imẹ a rrie igue na, ọnii rhie ma wẹ, u mwẹ obọ vbe emwi ne ọ gbe ọdafẹn. U gele mwẹ obọ vbọ nian, la wo wo la, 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 la. U mwẹ obọ vbọ o, rhunmwuda, ọ, uwẹ. Emwi ne ọ khọn wa ne uwa think. Ẹ ke ima wẹ do gui o. Iye, I ma vbe ma wẹ gui. Ẹ ke ima wẹ do gui o, rhunmwuda, ẹ ọ ghẹ zọ mẹ ye na. Emwi ne ọ rre ototọ ẹre, mẹ ho ne imẹ miẹn, mẹ ma na miẹn nẹ, mẹ hẹ wẹ, a, u do rrie, a ghi kpa, ọ wa de gbi. Okpẹ ma rua ẹre, okhuo ma rua ẹre, afianma ma fian ẹre. Uhunmwu ma va ẹe, oni ma gbe ẹe. Ekuku wẹ. Ọ mu eti nẹ, eti. Na bi mẹ rẹn otọ vbene imẹ khian ma sẹ na, mẹ ma miẹn kene a na mu eti ne eti na gbọmwa. A? Egetima. Eni ya rre ne usun. Wa eha na, wa emwi ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ na, wa emwi ne ọ gbe. Wa u lele mwẹ rrie igue. Vbọ si ọnii rre? Hẹ, ọnii rre ma wo ma ọ na miẹn ototọ ẹre kherriọ. Ha? Vbe wa guan na, u rhie obọ ka gba mwẹ. Khakha, ne ọ rhirhi khọn wẹ wa ta lọ. Mẹ, emwi ne ọ sunu vbe, emwi ne a ru vbe ekhọe mwẹ. Okpia ne ọ ta lọ gbe ọmwẹmwẹ nọ. Mẹ iran wa khian ọmwẹmwẹ. Sokpan ne imẹ rẹn emwi ne ọ gbe ovbi ovbi iye mwẹ. I ma na miẹn ọẹn, mẹ kpa owa na rre. Igue nọ, wẹ a ye. Ọmọ. Ena ye na. Wa gbe vbiẹ, wa gbe vbiẹ, ekue ku vberriọ. Ọlọghọ. Ọ gba gbọn ya gbe ba. Emwi ne ọ gbe Pascal, a miẹn vbe aban. A na miẹn wa, everybody na base everything on my head now. Wẹ lele uwa rrie igue. Ne uwa lele uwa ya talọ ma enikaro ne ima rẹn vbene uwa ya viọ ye otọ hẹ. Ọmwa ne uwa rhie obọ fi problem wa gualọ. You people will not succeed o. You will not succeed. Police will, iran find out ọmwa nọ bọ, uwu ne ọ gbe Pascal. Ẹ na ne uwa talọ na na. All this kind crocodile tears, all this kind fake concern, wa ya do a show emwa na na. I just want to be quiet o, for the sake of my child. That's why I'm just keeping people quiet. Ẹ ti mwẹ ne a ta. What kind of concern is all this? A love na ma show with Pascal Aragbo na do a show nẹ na wọ wu nẹ na. Where were you people with Pascal Aragbo? Did you show him this kind of love? After his demise, about to show all this kind fake love. Walao. Walao, ne ọ ma khuẹrhẹ gbe gbe wẹn. Ọ ma khuẹ, ọ rẹn gbe gbe iwẹn. Iran wu wẹ gate man rre owa. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Right now you are under arrest. Ah, yeah, sir. Yeah, sir. Then you have the right to remain silent. Because whatever you say or do here will be used against you in the court of law. Noted. Noted. Ma find out if wẹ u ke gate na ye otọ, ẹdẹ ne ọ gha wu. Ah, ma gba ma eva officer la, ọ ya ba mwẹ ba mwẹ. La ọ. Oh. Ẹdẹ ye otọ miẹn, ma gba ma eva. Right now. Brother. Yobọ wẹ mẹ. Huh? Oh! Jesus! Wa lele ma rrie office for further investigation. Ew. Ye mwẹ, mọ brother, mọ gbe, mẹ ya wo brother, mẹ, mọ gbe ti. Ire wa, oh! Ibe ni mo na ra. Take him. Eh, brother, la o. Get what you want, go be your man to move. Oh, iye wa. Iye mu mwẹ gba o. Iye mu mwẹ gba o. Iye mu mwẹ gba o. Ma da sẹ mwẹ, ma vbe ma vbe yi o. Ah, what's up? Police, I don arrest the gate man right now. The gate man? Te vbene gate man si vbọ? Sandra. Iran wẹ make confession wẹ wẹ, ẹdẹ ne irẹn ke school rre, a die owa ima ghẹ, ẹdẹ ne incident na wa happen. Wẹ wẹ gate na dey open, gate man ma rre evba ni. Police na wẹ gate man should come for questioning. Wẹ vbọ isi ne ọ ma na rre gate vbe ẹghẹ ne incident na ya take place. Is one of the suspects, as in they are suspecting. Iran mu gate man. Oso wa, ọ ma miẹn gate man vbe gate. Ọni miẹn wẹ irẹn ọgbọn ọmwa ne ọ wa. Amada, egbe na ya wẹ mẹ nẹ. This thing is involving so many people that we never understand the And the whole thing is getting me confused. Ọnọna, na ghe wẹ a vbe do arrest ovbi mwẹ. Eh? My own, what I just want is let them through with this their investigation, and so that we can lay Pascal to rest. Ọni ọ wa need right now. Mẹ ma understand arrest this, arrest this, arrest this. Iran wa suspect agbọn ya. The cook is the major person, gate man or whatever. Ẹ do arrest ẹvbo na. Sandra vbe ya confess evba ni. Wẹ wẹ erha irẹn miẹn ghe gate open ye otọ. Iran na mu gate man. I just pray we really find the real culprits. You understand? I pray so too. I just pray because the whole situation, I just, for me, I just wanted to, I mean, be done with their investigation and so that we can lay Pascal to rest. Very important. Ọni ọ wa need now. That is what I want. Erha ima mwẹ sẹ wẹ vbe iye mwẹ. Iran rre iran mu gate man. Gate man? Iya. Ah. Ọ ya sunu ne iran mu gate man? Ẹdẹ ne ovbi mwẹ wẹ irẹn ke school la owa na, ọ wẹ irẹn dia yan gate ye otọ, gate man ma rre evba. Irẹn yu rre otọ. Ẹhẹn. Ọni rhie ma wẹ, ọ ti le obọ nọkpa, a dee do wẹ emwi ne ọ ru. Erha ikọ erha nian. Ọ khẹke ne iran muẹn. Ọ wa khẹke. Vbọ I gha ye? Ọ wa ye gate rhie otọ. Ẹ o, it's unfair. Because wa ghe matter na, I ma sure ghe gate man mwẹ obọ vbe ẹvbo na. Ọ ma ke na arrest gate man ba ẹre. Ọ khẹke. Gate man, gate ọ ye nian. Ẹ ta lele a fian ghe gate man vbe gate. Vbọ I kan gate ka, ẹ nọ sunu. A ne a kha na, ne ẹghẹ ne ya kie ẹkhu ye otọ ni, ọ ma ti gberra. Ra yẹn ti vbe a dee do wẹ exhibit ni. Na ke. Ẹmwata ni wa khin, ẹ vbe wẹ ta na ọtẹn mwẹ. Iya. Ẹ o, e gate man, ọ ghi wa sẹ ọtẹn ima ne ọ wu na. Ẹ o. Ẹhẹn. Ẹ o. But wẹ tama mwẹ ọkpa ne ọ ma gu understand, eh? E logic police ẹ na khin, wẹ, iran, emwi iran sunu, scene of the crime ni, iran sẹ iran arrest emwa ne a rhie, arrest agbọn ya fẹ. Ne iran make na sẹtin collect ighe bail, ẹ police ye. Ẹ, wẹ ya kha na. Ẹ, wẹ a sẹ oyi, ọtẹn ima na mu ba ẹre. A ma mu ovbi mẹ. Ovbi wẹ rrọọ. Wẹ ma sẹ ovbi ima na mu ba ẹre. Wẹ gha sẹ oyi gate man wẹ ma. Ovbi wẹ na mu ba ẹre, mẹ gha sẹ oyi, ẹ di mẹ bi jọ ye. But gate man na rre, gate. Vbọ yo nọ na ye gate otọ? Ẹ o. Ẹ o. Ọ wẹ di mẹ bi di, ẹ di mẹ bi di vbe ni khin. Ẹ o, iyeke wa ni. Ẹ o. Ọtẹn mwẹ, ẹ dẹdẹ rhie anu a. E gate man vbe ọ gha ye vbe ule evba do ya gbe ọtẹn ima. Egbe tọ ya de evba sa gate. Ma miẹn ọ ladian unu. Ọ ye mwẹ wẹ, ifa wẹ ma bọ mwẹ. A gha mu wẹ ba ẹre. A mu mẹ ba ẹre. A mu wẹ ba ẹre. Ma sẹ. Ya ghe o. Ẹhẹn, ukpẹvbe, ugbegue ne ọmwa ne ọ ru emwi. Iya. Emwi ima na ọkpa eva a mu wẹ ba ẹre. Ya ghe o. Ẹ sẹ kweku wẹ bọ, wẹ una. Wẹ ne ọ wa rhie igue ne iran ya, the police ya rhie igue ne iran ya arrest ọjọ, wẹ arrest agba ẹfọ rre evba ni. That ya gua arrest. Ghe, ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ kweku ọ gha bu ẹmwata ẹre unu. Sisa, ọ wa ma. Vbene ọ wa sunu, ma gha si igue, a gha khama iran, ne iran ghẹ dọlegbe gie lele ima. Ẹ de. Ẹ ghi lele ima dee. Ẹ de. Wẹ. Ẹ de. Mẹ ghi rre. Ao. Ni mẹ ghi rre. Wa i do. If I no come, wa odẹ. What's it? Di mẹ ma rre, wa odẹ. Wọ si ẹre ni na odẹ. Ovbi odẹ nu kere ni. Ahọn dẹ nọ. Yeah, ahọn dẹ. Dem no know road o. Na you know road. Na na ta wẹ do kpọlọ ni. Iran wa sẹ do bẹ iran iwi. Yeah. Iran iwi. Yeah. Ọnọta vbe do dẹ a. Ẹ do dẹ ovbi mwẹ. Hey, mama, ọdọ mẹ nọta. Sister, as you see them so, they no know one road. Iran sẹ do te iran wi. Na you dey show them road. Ọ ma vberriọ ni. Ẹ ghi lele ima rre. Deghẹ ima rẹn emwa na ya dee. Ẹ ghi lele owa ya. Ọ ma, sister. La tama okhian ima ne ọ rhie evbare ne ima rẹn egbe ma nẹ. Agua. Agua. Wọ rhan mwẹ egbe, wọ rhan mwẹ egbe nẹ. We dey hungry. Ah, who? We. Wọ rhan mwẹ egbe ma na. Agua. Ma kpẹ na keta lọ. Ne ọ rhie evbare gu uwẹ. Ẹhẹn. Ọ tuẹn rhie, ọ mu ẹtin kẹkan. Ọ wu. Ọ de gbe otọ ọ wu. Wẹ he vbe rhie evbare mwa nian. Ẹ tie ọnii wọn. Evbare vbe ma hia re. Ẹ tie evbare, ọ different nian. Wẹ ne ọ rhie evbare ne ima re. Ọ tu wẹ wu. Ọ vbe wa rre mortuary. Evba ghe wẹ kha wẹ, ene okhuo ne ọ mu evbare gbe ne uwa re. Ma mẹ agbọn. Ne ọ wọ khian lera, biẹ ọvbokhan ima khian lera. Ayankuo. A ma mu igho yọ hua. Yẹn kpa nẹ ma. A ma mu igho yọ hua. Yẹn kpa nẹ ma. A ma mu igho yọ hua. Yẹn kpa nẹ ma, du wẹ mẹ rẹn. Di iyẹn te zuọ, mẹ ye gie ọmwa ne ọ mu evbare rre. Ẹvbo ọnii ọkpa, ọtẹn ima mu ẹtin ima ọ wu. Wẹ wẹ ne ima do rhie evbare mwa. Wẹ vbe ẹ ma vbe wẹ. Ẹ ti wẹ na mu evbare wẹ na. Ọ ma mu ẹtin ọ wu evbare yi wa. Ọtẹn ima sẹtin temi ne ọ miẹn vbe imina. Wa ma ghe mwẹ ghi ghogho ne ọ bọ ẹre o. Ena mẹ mu o. Osa kpa ghi rẹn, enọ ya kọ gha emiogho. Wa ma do ghe mwẹ o. Ghe, igho ne u te ẹmwata ma mwẹ. Wa gha ye, u na kie gate ye otọ ẹdẹ ne ọ ga wu. So, uwẹ kie gate, u make na ti wa egbe wa make na lẹ. Ẹ mi ọgbọ ga wa. Ẹ jẹ dọ ni, I ya rhie igho ya rhie emwi ku wa. Oh, u ya rhie emwi yọ emwi ne ọ wọn, ẹ wo, ẹ wo, ọ ghe ọga ne ọ wu ni, ẹ mi ọgbọ ga. Ọga tobọ ẹre gbe egbe. Ah? How? Wẹ ya sunu ẹ? Ọga rẹ ọre otu, ọre court. Ọ si ọkpa iran wẹ ne ọ do a tue vbe owa, ohan iran ya fe iran rẹn. Ọnii ọ khama wẹ ẹghẹ, sẹ nẹ wẹ, iran ni de sa gie ọghẹ. Ẹna mu ga kpa, ọghẹ ni kpakpa. Wẹ họn vberriọ vbe ọ tae. Miẹn, ọre court. Mẹ sẹ wẹ court ne ghi ni ọ gbe pa. Iran wẹ iran ni de sa gie ọghẹ, ne ọ deliver sa gie ọghẹ mu nian. Vbene uwa tama mẹ na. Ma kpa lahọ, ẹ i gbe mwẹ, a rhie mwẹ ye emwa rre lahọ. Emu uwa vbe rre owa koko, lahọ, wa lahọ. Ọma, I dee. Lahọ, wa bu. mwẹ egbe, obọ da mwẹ egbe sin. Ah! Oh, ọ vbe ya fi ima vbe rre. Ah! Oh. Kevin, come. Ma vbe just see you. E police wẹ ne u try ne u sẹ office ọghe iran wẹ, iran wẹ iran nọ wẹ some few questions. Ẹmwẹ wẹ best friend ọghe owa mwẹ, so they just want to find out some certain things from me. Ẹo, ẹo, ẹo. Problem rọ at all. Yes, yes, problem rọ. Just wa sẹ evba ni wa nọ. Few questions iran wẹ iran nọ wẹ. All right. Wẹ try ne wẹ sẹ evba. Ọ ma nọ. Iran zẹ kpẹ. Officer. Madam. A ma ọga wẹ wẹ I call ẹre nẹ, ọ wẹ iran sẹ office uwa do miẹn uwa. Okay. Meanwhile, ọ ma give me understand. Why are you people inviting to your office? Oh, what's up? Madam, enough of matter. Ọga mwẹ otọ khẹke nọ tivbi nọ ta. Rhunmwuda ọmwi ne gate man ni solo sẹ odẹ. Ah, e gate man ghi ma? Yes, ọmwi ne ọ solo sẹ odẹ. But, wẹ wẹ na ye na gba egbe nẹ. Rhunmwuda eke ne a mwẹ lala wa, evba ke zẹ obọ ẹre. So, wẹ ne ọ di vbe nọ ta. Okay, e wa la ẹrọ, khama ọga wẹ wẹ I call ẹre nẹ ghẹ ọ rre. Ọ ma, madam, no wahala. Ah, make sure wẹ rre o. Ọ rre, ọ rre. Okay. Iran zẹ kpẹ. I will understand. Iye ma khama wẹ ne ọ ghẹ ghi wẹ like ishi na. Abi te a vbe do poison ọvbehe, wa vbe do gba ọvbehe a? A na khin ọghe mẹ guan na. A rhie audacity ni nẹ. Uwẹ pretend u ma hẹn, abi ne I degbe ni introduce egbe mwẹ ma wẹ. Hey. Vbene uwẹ wa sẹ ne ọ vbe a miẹn, wẹ a miẹn vbe mẹ vbe kitchen ọghe mẹ. A rhie ẹtin ni nẹ. Mẹ wẹ te ọ ya miẹn. Ẹ o, ọ wa sẹ mẹ a na mẹ. Huh? Erha uwẹ wa reduce mẹ khian, erha uwẹ wa ya mẹ ya khian. Vbe iran rhie wẹ khian? Vbe kitchen ọghe mẹ. Wẹ ne ovbi ọkhan kherhe na, wẹ a miẹn mẹ, mẹ vbe kitchen ọghe mẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ekẹn odẹ ne ovbi ẹvbo mu hin, ẹ mẹ wẹ yeye. Efoto ma nọ ghi hin. La ọ khama mẹ. Erha uwẹ ke gba. Ha? Erha mwẹ gba. Ọdọ yi na kẹ ọni ka khama iye nẹ, because mẹ mu gualọ emwa na. Pascal. Pascal, u mẹ gbe. Ekitchen ọghe mẹ. Ovbi ọkhan kherhe ne ọ ma sẹ ejo vbe mẹ, ọ wa wẹ vbe miẹn aro vbe kitchen ọghe mẹ. They have reduced me to nothing in my own house. It's all right. Amẹ ne ọ bi, ọ gbọn wan. A ghi nọ lele. Look at my kitchen, it's all messed up. Messed up. Tèmi nọ miẹn vbe mi na. A do ghi rẹ, wa ma vbe mwẹ ghi ghogho lọbọ e o. Ena mẹ mu. Wẹ ma khuẹn nonsense ne uwa vbe gate man wẹ ya do yi. Mẹ vbe gate man, wẹ nian. Ọ na ya report mwẹ ma police wẹ ọkọ ti kie mi. De this morning. Ne imẹ ke lolo ọdafẹn wẹ ghe ọse mwẹ khian. Wẹ, mẹ mu egbe dẹ wẹ erha ima rhie anything court. Kevin, mẹ ma understand the word na because ọ wi mẹ cultist. A wa wẹ cultist. Ẹ worry, e problem rọ. Mẹ ne emwi rhọkpa ne iran khama uwa vbe gate man, u ma ne uwa so ima, e gate man wẹ ọ na ya confess ma police wẹ mẹ ọ rhie ọdafẹn wẹ ye court. Okay. Eh? What's your gbọnni rre? Kevin, what's your gbọnni rre? Kevin, wait, you have to calm down. Calm down for what? Calm down. This is deformation of character. Ah. What nonsense na? Utẹ gu wa, you both will hear from my lawyer. It's okay. How am I say your name now, Kevin? Kevin, your name now. When I want problem in now. It's okay. When I want problem in. It's okay. He's just angry. Ya go and go. Be give my na be ya ta wo gbe e Kevin ọ rhie ọdafẹn mwẹ ba occultic group. Ọdafẹn mwẹ rre cult ya. Ọsẹ, wẹ, my husband is not an occultic person now. Don't stress yourself now. Calm down. Talk to him. Calm down. E Kevin wi mẹ ọmwa nọ, ma vbe gate man ko gba plan ẹ. I will talk to him. Maybe all this stress up. Ya go and go. Anyway, what is all this now? What is going on? Mẹ na hu problem. Babe, can you calm down? Ya go and go. Eh? Maybe it's stress. Eh, ọsẹ ya gu ẹre. Wa bo dia. A ma ta nẹ, I ghi tie ẹre. Tie ẹre. Bẹbọ, emwi khẹ. Amọmọ. Ẹi mwẹ ma. Ẹi mwẹ ma dada. Kpan. Ọ wẹ kpan. Ọ wẹ kpan. Ọ ni ma yẹ ka ma wẹ mi na tie ba. Ọ wẹ kpan. Madam. Tuegbuẹ. Ee. U tuegbuẹ. U dẹghe sọnnọ fian yi ma egbe nian. I ma rẹn lẹlẹ rre odẹ do. A gha khian gha dee, a gha khian gha dee. Ugbẹn hia fẹ rria. Ẹghẹ ne ya mu ọda gbe mwẹ gha gbẹn. Ra ne I gha dọlọ yan mwẹ ye vbe rhu. Ẹ ya lẹlẹ rre odẹ do, odẹ ọtẹn do gbe. Sẹ uje vbe ne ọ gẹgẹ viẹ. Ọ da mwẹ. E job ghi ya winna. Ọ da mwẹ gbe. Sokpan, uhunmwu ne ẹgbẹ gie, ẹ na khin, ẹ mọta, wẹ ọ da ya tẹmwẹ. Amen. Uhunmwu ne ẹgbẹ gie, ẹ na khin, ẹgbẹ wẹ na tama nuẹn. Ne u la wowo, emwi ya fẹ ne ọ tian sẹ ra. Ebe ọghe owa na, ebe otọ ya fẹ ne ọ ghi mwẹ, ya sẹ ẹgbẹ isi iwinna. Eke ne u rẹn ghe property ọghẹ ghi ye, ebe ya fẹ ọghe ne u viọ ẹre, ne u viọ ne ima, ne ima viọ gha die owa. Erriọ nọ. A ke miẹn wa wẹ emwi ne egbe ẹre, ọghe ne u viọ rre. Uhunmwu ra. Kevbe wẹ avbe emwa hia ne a yo lakpa ya mu nọ, ẹgbẹ wẹ na si iran ya. Osimala. Na miẹn na, ọtẹn ima. Uwẹ. Wa dọmọ. With all due respect, ena hia ne uwa talọ na ya fẹ, erha isi iwinna ne ọ winna, ebe otọ ọghẹ, ekene property ọghẹ hia ye. Mẹ mwẹ obọ vbọ hiehie. Rhunmwuda, e Pascal wa mwẹ, ọ i rre mortuary, a ma he kha wa he ẹre. Ẹgbẹ na te mwẹ property, ẹgbẹ ma te mwẹ vbene a ya hẹ, ẹgbẹ ma te mwẹ, ẹmwẹ ọmọ ne ọ si ẹre, wa ẹgbẹ a te mwẹ property, wa lahọ, I mwẹ obọ vbene rhọkpa rhọkpa. Eya, wọ wua, ẹgbẹ ọ na fi ya ra, ẹgbẹ ima ọ ma na fi ya, emwi ya fẹ na wo na ru, ọ i kere uwẹ lele ima, rhunmwuda wẹ, ẹgbẹ na, ọ na do mwẹ odọ. Wa dọmọ. U viọ emwi ẹre. Vbene I tae baba, e Pascal wi mẹ, a ma he ẹre, rhunmwuda ọna, ena ya wa ta na rhọkpa rhọkpa, I mwẹ obọ vbọ. U mwẹ obọ vbọ, ọma. Owa na gua. Epa, owa na gua. Ovbi uwẹ nọ. Ẹ o. Ẹ o, de wa yi hui, hui, hui bana. Abọkọ ma rhie obọ ye otọ nẹ. Ẹ, irẹn na guọmwẹ egbe si ma. Ẹhẹn. Ọnii ne I gha ta vbe ẹdẹrriọ. A gia gu ẹguan, abọkọ gia gu ẹguan. A gia gu ẹguan, abọkọ ẹ gia gu ẹguan. Adeghẹ abọkọ na dobọ rhie obọ yọ iyeke. Ọ guọmwẹ egbe si ma. A ma guọmwẹ egbe nẹ. Ọ wẹ ju, ọ respect. Yẹn. Beke mẹ ye, imẹ nọ ye. Ọ guọmwẹ egbe nẹ, de owa ne imẹ ghe, I a viọ obọ nene. Mẹ a viọ obọ nene. Gbe, gbe okhuo nọ. I viọ obọ nẹ. Gbe okhuo nọ. Ẹ viọ obọ nẹ. Wọ nene viọ obọ nẹ. Ẹ o, nẹ, ẹ viọ obọ nẹ. Wọ, wọ khin. Ẹ o, danmwẹ ọ. Ọ wẹ ju. Ẹ viọ obọ nẹ. Wẹ mẹ nọ ye America. Ọ wẹ ju. Ọ wẹ ma hia gbẹrẹ wotọ. Ọ wẹ ju. Mẹ, mẹ, mẹ. Ọ wẹ ju. You can't say that. Respect. Ọnii irẹn ma rhie, irẹn ma rhie. Ma sẹ ba ya kha na. Ẹ wa nọ. Ẹ o, ivbi iye mwẹ. Wa wa khian. Wa i ta. Mẹ rre emwa na na. Eke ne ọ rhirhi a rrie, mẹ a lele a khian. Wa tọ. Dọ ya khian imọto, ọ ya khian otọ, a wẹ mẹ a sọ. Wa, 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 wa. Mẹ rre emwa. Wa tọ sẹ dẹ. Mẹ ni rrie. Emwi ọkpa ni ọ ni wa tama ruẹn, ẹ na khin. Ọ gha ladian, gie gha khian. Sokpan owa na, wẹ wa ka obọ rhie aro yọ, ne u gha ghẹ ẹre. Ne irẹn lele vbe ọ rrie. Ẹ lele. Ẹ lele ke ima khian otọ. Ẹ lele. Sẹ ẹre, emwi ẹgbẹ na, ọ tie ẹre mu, ọ na gu egbe vberriọ. Sokpan owa na, ẹgun ẹmwẹ wọ rrie, emwi na i tie ẹpin mwẹ, ọ na rhie ladian owa na. Ọ wa rhie, daddy, so, wẹ wa so ne u vẹrẹ. Mẹ i te, mẹ a ya so ọmwa na, wa họn vbe iwe. Wẹ gha so, odu gha vẹrẹ, tama wẹ ọmọ ne ọ wu na wẹ wa viọ. I ma ghi rẹn mama o. Gu ẹse miẹn, u ghi gu ẹse miẹn, a wẹ imọto nọ, wa na wẹ u gu ẹse miẹn. Ọmọ. Ne avbe ọtẹn mwẹ ne ọ dọ ya mu ẹmwẹ kpa ya tama iran vbe igue, ẹko ma kakabọ rre nẹ. Iran wẹ ẹ i re emwi ne a gie vbe Ẹdo, Vbe igue vbe odẹ mẹ do a ta vbe do. Ẹmwata. Because wẹ wẹ egbe ne ọ ye na na sunu, agbọn ya fẹfẹ te wa lu ye fi ugho obọ kpa. But vbe khin mẹ, I wa ne wa do khama wẹ ne uwa dey very strong. Emwi ne ọ wẹ that belongs to ọghe ọdafẹn ruẹ, ẹ gie ọmwa khian vbe obọ miẹn ruẹ ẹre. Vbene I khare na, a deghẹ u ma biẹ ne ọtẹn mwẹ nian, ọnii gha do ghae. U biẹ nẹ nẹ, at least, Ẹdo ya kpe itan wẹ ọmọ a ya yan dọ. So long wẹ ọmọ igho yọ vbe uhunmwu, u biẹ nẹ. So, ẹ gie emwa intimidate ruẹ, miẹn ruẹ ne ọ wẹ. Vbene I khare na. Ọ gha ghi dọba burúkú wẹ erriọ ẹmwẹ ghi sẹ, a i mu a rre court. Ẹre mẹ vbe zẹ vbe yọ. U mu ẹzọ na rre court. Ne a ya miẹn wẹ ma ne ẹgbẹ, ẹgbẹ mwẹ nọ o, sokpan irẹn emwi ne iran gha sẹtin ru. Ne a ya miẹn wẹ ma ne ẹgbẹ do khama ruẹ ne u kpa yan uwu ọdafẹn ruẹ rre, wa wẹ ne u gha rrie. So, u mu case a rre court. You are informing the lawyer wẹ, ghene ma ne ẹgbẹ khian ru. So time to time, ya do a give you information to guide you, ne ima ya la hẹ. But I know wẹ ima ne ẹgbẹ na mu ẹzọ na rre court, ẹdẹ rẹ ọdọ ma khian ya winna ẹre, because ọmọ igho yọ uhunmwu, u biẹ nẹ nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, dọmọ. Uwẹ ọkpa ẹkan mẹ miẹn ye ọmwa. Ke obọ ne emwi na na ya sunu, vbene dada wẹ ya rrie emwa na. Mẹ rẹn ne ọmọ ọghomwẹ ne ọ maa. Ni bun ni kere gbẹwa, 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 ẹ i yan to emwa na na. Uwẹ ọkpa ẹkan na, ọ vbe dẹdẹ vbe wẹ ọ ta ye ọghomwẹ. A khian dee na, ẹ i wẹ rhunmwuda ne u na rre emwa na. Ma ọkpa ma rẹn eva, sokpan ọkpa nọ, keke ne emwi na na i ke dee, Osanobua, Osanobua, ọ zọ vẹ yọ, ma miẹn otọ ẹre. Ọghe ude ne u bu mwẹ ẹre na, ya wa rhie ẹre kakabọ, ya gba okotọ. Mẹ khian kue, ne ima vbe aghọghọ mwẹ gbẹgbo nẹ, ne ẹre ọkpa do rre wẹ iran do rhie ima go, mẹ khian kue wa owa. A do vbe miẹn ghe Pascal i rre agbọn. I'm alive. So, I kue ne ọmwa rhọkpa khian mwẹ obọ miẹn mwẹ ne ọ gho mwẹ. Ọnii vbe ọghọ nii, I will never allow it. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn o, iye Sandra. Ọ ladian sin. Ọ ladian. Ọ ladian. Dọmọ, wẹ sẹ. Problem rre evba nii. Ẹ worry. Uwẹ iwan egbe 12 kẹkan Jesu gha mwẹ. A ghi vbe miẹn ọmwa dan vbe uwẹ re. So, uwẹ ẹgbẹ nii, I ma wẹ ọmwa dan ma khin o, but emwi ne ima ru vbe Ẹdo, iye Ẹdo, ẹre ni khin wẹ okpia gha wu, e believe ọghe ma ne ẹgbẹ wẹ ọvbokhan rẹn ọ gbe, ọnii e believe ọghe ima. Sokpan okhuo gha wu, a ta Ẹmwẹ ne ọ mu ọdọ azẹn. Ẹhẹn, kha wẹ ọdọ ọgbẹ. So long wẹ wẹ gba ẹto wẹ ghẹ gian mẹ, wẹ ẹmwẹ na gberra emwa na, wẹ na do ya yu la mwẹ yọ, wẹ iran wẹ do na gba ẹtẹ wẹ ghẹ gian mẹ, a wẹ na yu la mwẹ yọ. My dear, te ẹvbo iran rrie ota wẹ ne u rhie rrie, da ayọn iran rrie ota wẹ ne u wọn wọn. So long wẹ u mwẹ wẹ u mwẹ ku eva, u mwẹ problem. Wẹ sẹ sir, wẹ sẹ odẹ ne u bu mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dọmọ. Ọtẹn sister rre. Ẹ vbe khama ghi sẹ emwa. Awawa. Ẹ vbe ya ru emwi ọvbehe. Awawa. I danmwẹ ghe yeye. The transport mẹ. Okay. I de ni, dia kẹ vbene I ye. Osevwe. Mother. Why are you walking around? Ẹ tie ọmwa mwẹ nẹ. Ẹ tie ọmwa mwẹ na, those people, I mean, iran drive me crazy. It's okay. Sit down. Tota mwẹ, tota mwẹ. Sit down. Wa fo mwẹ, ha? Take a deep breath. Sit down. What's wrong? Ẹ tie ọmwa mwẹ nọ. Ẹ tie ọmwa mwẹ nọ, ẹ ma gu ẹmwẹ mẹ rhie ukpo ye otọ. Those people, they are driving me crazy. You just have to calm down. What do they want? I mean, emwi iran talk about me, to me, I understand. Instead of those people to be concerned about how Pascal will be buried, all they care about is property. Ni do viẹ ebe owa rre, ebe imoto rre, ebe company rre. I mean. Babe, that's family for you. Okay, can you understand now? That's family for you. Family? Yes. Erriọ iran o, so you don't allow those things to stress you. Eh? I'm already stressed out. You're stressing yourself, not them. Iran ni any conscience here, huh? Pascal is still lying there. The mortuary, ma bury ẹre. The family, they are after his property. They are, I mean, wa miẹn emwi iran ni ru mwẹ, ọse mwẹ. Babe, calm down. Ma do gha miẹn emwi iran ni ru mwẹ. I understand. You will pity your friend. You know I don't like this. I never bargain for this. It's okay. You and I know I never bargain for this. Can you stop? Of them, the Pascal tama. Babe, Ose. How can I face these people alone now? Please. How can I face them alone? Calm down. Eh? I know you. Nobody is showing me mercy at all. Nobody is showing me mercy. Babe, can you stop? They want to tear me apart. Vbe a wu nẹ, vbe a wu nẹ, vbe a wu, ọse mwẹ, vbe a wu. Calm down. Vbe a wu nẹ. You're stressing, eh, family. You're stressing yourself. You don't have to overthink all these things these people are doing now. You're stressing, boy, yeah. Eh? Just calm down. Emwi hia. Ẹmwẹ ọmwa ye ye. Ẹghẹ Pascal na ra gbe amẹ te a wẹ na da mẹ. I ma blame ọmwa rhọkpa. Amẹ ne ọ rre owẹ na miẹn egbe vbe oghogbo. Emwi ne ọ lọghọ si tọlẹ mẹ. Babe, you know I don't like this one. Problem rọ. Wa viẹ vbe rẹn like ẹni. Emwi mẹ nọ sẹ emwi ye iwu na nia. Don't be even a good man na nia. Eh, I'm all alone. I'm just all alone. Will your cry bring him back? No. You're just stressing yourself and you develop headache. Eh, just calm down. Eh, Ose. It's okay. Eh? Everything will be fine. Alright, Ose. Orina. Hello? Officer, Ikpaghe gateman ne ọ ma i na call you. How far? Okay. Lahọ, emwi a rinmwian wẹ wẹ wa release ẹre mẹ. Because ne ọ wa ya rre custody owa na, e gate ni ọ wa dey open vbe ọnii. Emwi ughughan like compound. I and my family, we don't feel safe anymore. Ne u la ne uwa release ẹre ne ọ dee. You can still go on with your investigation, but ne u do take care of your duty post ọghẹ. Okay, okay, wa release ẹre. Ọ ma, wa wẹ ẹse, wẹ ẹse kakabọ, wẹ ẹse. Wẹ ẹse, I really appreciate you. Ọ ma nọ, wẹ ẹse. Okay. Bye. Officer, wẹ ẹse. I really appreciate you because the gate man, ọ khẹke ne a release ẹre, ọ sẹ ne ọ la release ẹre. Gate na wa do dey empty since. Ọmwa rhọkpa i rre evba ni. People just walk in and walk out. Nobody to even monitor them. So, irẹn ọ ma stop the investigation, but let him just be in his duty post for the now. But as for the maid, we no even have custody of her. It's all right. Problem is wrong. Ma ru vbene u khare nẹ, gate man ma zọ ọkọ nẹ. But u ma miẹn that house help ni. Until we are done with our investigation, ọ wa rre custody ọghe ima. I have no problem with that. Anyway, you will hear from me. Oh, wẹ ẹse. Una hear from me. What's it? Una release gate man. Ẹ suspect ẹ nene gate man vbe. Ẹ vbe na ya mu the house help. Ẹ rẹ ya mu nọ na. What's it? Una release it. Well, for your information, madam, I'm doing my job, and I don't have any right to take orders from you. I am not asking you to take any order from me. Ovbi ovbi iye mwẹ wu. Ọ sẹ ne na involve. Anyway, accept my sympathy for that. But let me tell you, ma gha finish investigation ima nẹ, a khin na the prime suspect. Besides, Madam, ọ wẹ ne release the gate man. Oh. Ẹ na release ẹ. So I don't have any other to question her authority. Okay. Anyway, madam, you hear from me. All right, wẹ sẹ. A rhie kene u rhie, te kisa kisa ma iwinna. Wa wẹ na sẹ obọ. Abẹ wa, u ma kpa wa ya wa hia koko ye. Which means, wẹ emwi ne u ru, wẹ emwi ne u ru dẹ, wa gbe ẹre nẹ nian. Wa wa tuẹn ne uwa rriọ ẹre, wa ye mudia khẹ ẹre. Ọmwa wu, a ma miẹn otọ ẹre, a gha arrest ọmwa, uwẹ na release ẹre. A wu u ma ọkpa ma ẹfa, u ma ọkpa ma ẹfa vbe na ye na. E police a rhie ẹghẹ ye ẹkpo nẹ, ọ hẹ wẹ vbọ. Okay, madam. Ebo i do azẹ emwa na. A gha mu na rrie police station, a zẹ obọ. A gha mu na rrie police station, a zẹ obọ. Ah, dọmwa na i ghi dayi vbọ na. Ọ ma si iwinna, ọ ma si ugbo, ọ ma si ẹki. Eti wa gbe nẹ owa na, ọ na wu. A ma miẹn otọ ẹre. A gha mu na madam wa wẹ na zẹ obọ. A gha mu na madam wẹ na zẹ obọ. Oghe wa ta, a miẹn otọ ẹre o. A miẹn otọ ẹre. Iye mwẹ, ugbo mwẹ ne khin vbe agbọn. Ẹ i mẹ ọgbọga, ọga ne ọ vbe miẹn na la, ugbo ne khin vbe agbọn. Beka giọan giọan, ẹmwẹ iran te gbe iran ọlakpa, te gbe iran police. Mẹ iran do a biẹ ọmwa wẹ, ba vbe ima ọkpa ma eva. Ba vbe ya siẹn mwẹ. Na you no be me, sir. Kpian, kpian. Bọda mwẹ gbe. Na wa o. Mẹ wẹ na khin na. Ibiẹka giọan, iran te gbe iran police, ọ wa gbe mẹ sin. Mu yo ya ya ovbi ibiẹka. Ba vbe ima ọkpa ma eva. Irẹn obọ wa vbe wo. I gha miẹn wẹ imẹ ọgbọga, mẹ ọgbọga, wa do gbe mwẹ ba ẹre. Hàn? Ivun ma wẹ mẹ te mwẹ. Understand o? U miẹn kue nẹ, emwi ne u miẹn vbe gbọ ẹre, vbe iye mwẹ. Ẹ, miẹn kue nẹ nia. Ẹ ka miẹn nẹ mọ vbe ọmwa gbagbẹ. Wẹ miẹn kue ya na zẹ uwẹ obọ. Emwi miẹn kue, emwi kue nẹ, wọ kẹ mẹ hia rhie emwi yọ evba ne uwẹ vbe wu na nia. De wẹ ghi ọzuọ, wẹ ghi ma miẹn kue, wa do gbe do to di miẹn kue nia. Gbe ku uwẹ mu rre gbe otua. Wọ khian wu. Ah, uwẹ wẹ ye ye. Gate man, wọ khian wu. Get out. Wọ khian wu. Gbe, wa wu iwinna, gbe wa rre. Ene mọ kpọ mẹ eva, ọ ma ye sẹ ne ọ ya rhẹ nene emwi. Ọ ma sẹ ne ọ ya rhẹ. Etu tu ya fẹ, okhuo te emwi ne ọ sẹ emwa na, okhuo tu ya fẹ, wa ya gba rre fẹfẹ. Iran kpa rre gue, wẹ ma kpa, ba ye, ọ fẹ ojo aye wa na. Do wẹ ghi mọ bọbọ, de ne egbe kan baba. Do wẹ mọ bọbọ. Wa mi bọ wẹ wa. Ede ne egbe ikun wẹ baba. Ana mi, wa kọkọ, a jẹ wẹ, a mu kọkọ pian, ọkọkọ, ọgbo vbiẹ, a vbe sẹ aye. Ẹ, wẹ a de, wẹ, ọgbo vbiẹ, a vbe sẹ wẹ aye. O sẹ, a mi ya sẹ bo si kpa lọ. A mi wa de mu asẹ. Mọ police nọ. Ọkẹ wọ bo ya wọ ria, wọ gbọtu na, wọ ya gọ, wọ gbọtu ni. Wọ yo bọ wẹ wọ ria. Wọ yo bọ wẹ wọ ria gate man. Egbe mẹ wọ nọ, wọ nọ wuwu nẹ. Ha? Wẹ do a rrie ra, wẹ gbugbu na nẹ. Ẹ da mu na nẹ wa. Wọ gbe, egbe na kan na. Wọ gbe. Wọ si uwu nọ gbe ovbi iye mwẹ. Ẹ, mọ sẹ, wẹ mẹ hẹ vbe gbe na nia. Ya ka mẹ a. O da wọn. Wẹ mẹ hẹ vbe gbe na nia. Ma sẹ. Ẹ. Yes, u ma sẹ. Ẹ wa ta. Ẹ. Wẹ ne gbe wa gbe. Eti nọ, eti, avbe rhie emwi ni yu eti, u wu. Ya fian. Eti ọ khian gbe uwẹ. Eti ọ khian gbe uwẹ. Eti ọ gbe uwẹ vbe ẹgbẹ. Eti ọ khian gbe uwẹ. Nene nọ, nene eti ne ọ gbe iran vbe ẹgbẹ nian, ọ zẹ ghu re, ọ zẹ ghu da. Ọ fo nẹ nian. Ọ fo nẹ, ọ fo nẹ. Rẹ emwi ne u kpa. Wọ ya wa, ọ biẹ hẹ mọ. Eti na gbe wọ biẹ. Vbe ẹgbẹ. Ikhuo mu wẹ, wo khuo tuẹn kere wẹ do agbọn yẹn na. Hey. O, mo ya la. Emwi ne ọ gbe ovbi iye mwẹ gualọ. Ya miẹn ọnẹ ikpa. Uwẹ vba ẹ. Ye go sit down. Wẹ ma re. Go sit down. Wẹ nene vba ẹ, wẹ ma re nẹ, dia gbe na kan. Ime wu na yọ, ọkọ wa mu, ọkọ mu asẹ vbe ya rrie vba yọ. Idiot. Ọmọ kẹta ye. Wẹ ne ovbi iye ẹfe ne uwẹ vbe ya rrie ọghẹ. Ọkọ, ọkọ, bana o wẹ na gbẹ. Ọrhu a obi wa. Ọ wẹ na wẹ ye. Ọ wu sọ egbe. Social media. E social media. Ole bike. Ọ ghi khian mu passenger. Ọnii na wẹ irẹn dee, irẹn ku owa ladian dee ne irẹn ya mu ẹkpo ne ọ wu owa. Ọ na mu ke ẹkpo. Erha khian ya mu ke gate na. De uma na ru ẹwaẹn. Enu wa miẹn egbe ovbi iye mwẹ, ma na ghi wa ta. Wa miẹn ẹkpo ẹdọkpa. Wa gbe. Wa gbe police na sẹ wẹ nu adi. Wa ko da ni oto ya, wọ suọ na. Wọ suọ na, wọ mẹ ne gbe na. Ezu ọ la wẹ gbe. O na gbe mẹ, agbe na gbe mẹ, agbe na gbe mẹ. Ṣùgbọ́n wa mẹ nọ. Obọ ne ọ du wẹ, wẹ gbe kun wẹ yi na. Ọ, wẹ ma miẹn, wẹ ma dẹ miẹn yeye. Wa e miẹn kue, a e gbe uwa. Wẹ ya re, wẹ ya fẹ ya re, ya kpa nẹ. Ọ, ya kun na te da, wa gbe, iriẹ nuẹ o. Ba, tẹmẹ ya re. Wa mẹ. Wa gbe, iriẹ nuẹ. Wa mẹ, wa mẹ. Wa mẹ nọ a rhie mẹ. Mu amwẹ wa. Wa mẹ nọ a rhie mẹ. Ah? Uwẹ rre dukua to do gbọtu, uwẹ do a ye egbe ya bọbọ mwẹ. La ke de go. Mẹ ye egbe bọbọ wẹ. A wa te wa na ya. I ma miẹn ma vbe ye egbe bọbọ wẹ, ne egbe ma khọ na ma ye egbe bọbọ. E gate man for that matter. Wa zu wa. Iriẹ nuẹ. Idiot. Iriẹ nuẹ. Uwẹ, de nuẹ. Iriẹ nuẹ. Uwẹ mẹ nọ a rhie mẹ. Uwẹ mẹ. Iriẹ nuẹ, wọn ku wa. Arhia. Wẹ mẹ wẹ wo, wa igbe ya gualọ mwẹ. No re, emwa ya fẹ kpa nẹ, ima kpa. Ọ igbe gualọ mwẹ. Mẹ khian rre ni wẹ, mẹ mo avbe owa na. Idiot. Azuwa, wẹ mẹ khian rre ti, I vbe rre ti, I vbe rre ni yu ti, u vbe wọn. U fua ya vbe dẹ. Ẹ ke gbe ọkhọ mwẹ. Ayan, ayan kha mẹ ne police do mu mwẹ, ne a do gbe mwẹ. Ayan gbe mwẹ, I wusa. Bọ avbe akhuo na. Ọ ghi khẹ, ẹ te gbe wa wẹ. Na ya sẹ emwa sẹ. A ghi nọ ghi wo. Ẹgbọn ki ma. Ẹgbọn ma ki ma. Ma gẹrẹ ẹ. Epa ọdọ. Koyọ. Epa ghẹ Aibọkọn, ọ call mwẹ. Ọ wẹ ebe ọghe property ọ gha re owa mwẹ, ne ọ na la owa wa, ne ọ na viọ ẹre, ebe ne ọ guẹ, ọ wu wa miẹn ọre na wẹ, vbe ọ sẹ egbe ọnii rre. Ẹmwata nọ, ẹgbẹ wẹ ne ima miẹn ẹre, rhunmwuda ebe ni, ọghe ọtẹn ima ẹre nọ. Uwẹ, ebe ne a ye vbe kha na, ẹgbẹ wẹ ma sẹ rhọkpa. Uwa, ebe ne ima gba emwi rhọkpa yeye, rhunmwuda wẹ emwi hia fẹ nian wọ mwẹ, a wẹ ne ọ viọ ebe rre. Ya sẹ egbe otọ ne ọtuẹn ne ọ diọn sign nẹ vbe hia fẹ vbe ẹghẹ ọ na do, iran wẹ na vbe hia fẹ rre, rhunmwuda wẹ a do hiere. Awa. Ẹmwẹ hia fẹ, receipt ẹre hia fẹ, ọ wẹ na viọ rre, ya sẹ egbe owa na, rhunmwuda wẹ owa na, vbene ya ta, iran ta khian, ne u rhie ọmọ ni ma rhie a dee. Erriọ nọ. Uwẹ ra? Ebe ni kẹ ẹ i ma do viọ, u ghi la owa, ya viọ gie ima. You guys are not serious. Wa ma rẹn ne uwa ta hiehie. Ọ gha re uwa gualọ ẹre, no problem. Mẹ wa vbe mu egbe. Ẹn, I mu egbe rhunmwuda ne izigha khẹ vbe ẹgbo, ọnrẹn ne ọ khian emwa agbọn rẹn. Oh, epa mẹ understand. Yes. E Pascal, a ma he hẹ ẹre. Iwinna property ọ mu uwa. Ọna, ọna uwa ru. Ne uwa gbe imẹ khu ọmọ fi ada. Ne I viọ property, viọ ebe ọghe, document ọghe property ọghe, ne I viọ ne uwa. Erriọ nọ. Uwa mianmian ghẹ e Pascal mwẹ ọmọ. Uwa mianmian, ghi miẹn biẹ ne Pascal. Wa rẹn ọkhẹke ne uwa rẹn wẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na, I ma rhie oko uwa la owa. I am legally married to my husband. Ẹmwata ni. So for that, I have every right over my husband's property. Awa, oghe ni khin. Vbene uwa i gualọ ẹre na, vbe iwinna property ọ gha ru imẹ mu, ọ mu uwa. You guys will hear from my lawyer. Ọma. Yes, you will hear from my lawyer. Vbọ sunu yi? Ọma. Ọ na sẹ wẹ na gbe Pascal. Ah, uwẹ. Ọ na sẹ wẹ na gbe Pascal. Ah, sẹ, ya gbe gba sẹ. Ọdiọn vbe rhie ukhu ọvbokhan. Ọdiọn vbe rhie ukhu ọvbokhan. Na uwa na la gbe property Pascal rre. Ọ na sẹ wẹ gbe Pascal. I ya viọ obọ khuẹ, ọ ya so ye uwa ru. Ẹhẹn, uwa so nẹ. I ya viọ obọ ye, ọ ya so ye uwa ru. Uwa so. Eke ne ọdiọn na rhie ukhu ọvbokhan, wa miẹn ẹvbo na mianmian. Mianmian obọ uwa. Ọma. Wa mu egbe. You will hear from my lawyer. Ẹdọ nọ. Yes. Ma mu egbe. You will hear from my lawyer. Wa mu egbe. Ma mu egbe kakaka. I ma ku uwa ladian, uwa na ru. Ọni mẹ. Wẹ. Epa. U ye eti ya kpọtẹ mwẹ, eti. Epa. Wẹ. Wa mẹ ni rhọkpa. Mẹ mẹ ni rhọkpa. Wẹ ha mu uwa. Eh? Ne ọ yan mwẹ gha rhie kpugbo, ne ọ ma yan rhie kpe court. Wa, ku uwa kọ ka gbe ke ne ọ gu uwa uhunmwu na ya rre. Wẹ mu egbe ne uwa lẹ, wa ye court. Ma yo. Wẹ mu egbe wa vbe a ye gha mwẹ property. Ma yo. Ma gha yo. Wọ́n yẹ hu mi. Vbe ẹmwẹ ovbi ima. Wọ́n yẹ hu mi. Wẹ hu, wẹ hu, wẹ hu. Wẹ, Pascal, wa ma e te mwẹ na hia mu Pascal otọ. Wa ma e te mwẹ na hia gba ọghọ ọmọ nọ sia ẹ. Ọ na si ẹvbo na gbe Pascal, wa na de, wa do e. Wẹ tota ẹvbo na ye Pascal ra agbọn. Wẹ tota ẹvbo na, wa sẹ bọ sẹ yọ wẹ. Ne uwa rhie ẹkpo gbe wa agbọn. Ne uwẹ Pascal na tuẹ wa khian. Ẹguae na. Ne uwẹ Pascal na tuẹ wa ya khian, wa miẹn. E Pascal na su wa ya, ọ su wa, ọ su wa vbe dinoke. Wa miẹn. Wẹ wa ya mọ bọ ogun ne ọ gbe Pascal. E Pascal tuẹ wa ya gbe. Ku uwa kọ ka gbe, wa ya lako lako rre evba gbe. Ẹyọ nọ. E property ne wa ma sẹ ẹ. Wa ma sẹ property na ẹ. Wa miẹn, uwa yo kevbe property. Wa dia kevbe. U ma tie rre gbe. Wa ma ye pala rẹ baba. Ẹ ga wa ra ye. Ye se police rẹ ro wẹ fi, wa kọ mra rẹ. Jẹ rẹ. Gẹ. Jọ la kpẹ rẹ. Jẹ rẹ. U yan kẹta. U ghi ya rre emwi wẹ. U ghi ya rre emwi wẹ. U rre emwi wẹ ye owa na rre. Wa jẹ mẹ pa na kha kẹrẹ bọ, ori otọ bọ wa bẹ do. Ah, rhunmwuda ovbi ẹfe kherhe ne Pascal fe, ọ wa na gbe, igba hia su wa ya ho. Wa miẹn. Ovbi ẹfe kherhe. Wẹ. Ovbi ẹfe kherhe ma gie sẹ ya. Ajo mama o. Ọ wo ovbi ẹfe kherhe. Ajo mama. A ma to ba tẹ vbe nọ ki, ajo mama o. Ere kura dia. Ọ wi ya fili ma ladian wẹ. Ere ẹgbẹ na ki ma rre. Ẹgbẹ ọ ki ma rre. Wọtọ bu wẹ rria. Oko. Ẹgbẹ ọ gi wẹ rre. Gie a kpa wan, a ma emwi ne ọ ya khẹ egbe okhuo na. Ẹ, a kpa wan. Iyọ ni kule lọ tẹmwẹ. Ebo ne ọ ya rre ovbi ima. Ẹdẹrriọ, ọ wẹ due respect. Ọnọna ya. Ọ wẹ you are here for him. Ọ wẹ you. Ọ wẹ guys. Wa here for him. Ọ wẹ court. Wẹ khian drama. Iyo ni kule lọ tẹmẹ, o gbọdọ ta khian. Uhunmwu da okhuo na khin. U jọ ghi ye school kherhe, ọ gha zẹ ne ebo yan nẹ. U na gbe eti, u na ya kpọtẹ wan. Ọmwa ne ọ ye eti gbe ọmwa wa, ọ ye vbe yan. Ọ te ma sẹtin te emwi ne ọ miẹn vbe imina. Ee. Wọ́n náà gbé nonsense. Huh? For crying out loud, you have, if that's how they want it, you give it to them. Wọ́n náà gbé nonsense. Ah, iran push uwẹ gbe nian. You have a child, for crying out loud. Iran ya tu property, property. Where do they want you and your child to go? They don't want to understand. What kind of nonsense is that? They won't want to see me. They just want to chase me and my child out of this house. I mean, I will take over my My friend, they, you sue them. Sue them. Of course. You have every right to sue them. Why not? Wọ́n náà gbé mi. Eri mẹ, wọ́n dàbí mi suffer jù nẹ. Ọmọ wa ghe rhunmwuda wẹ iran rhie do mi mẹ, ẹ mẹ ti sunu na. Mẹ. Iran sẹtin. It can't happen. Don't tell us, no, yagbe, yagbe, don't tell. Wẹ nonsense. Hey. Oh. Hey. They're taking advantage of my, because I'm quiet. They are, no, they're not taking advantage of it. No, you don't have to be quiet. U quiet gbe. This is time for action. Wọ́n náà gbé mi, iran push uwẹ gbe nian. Okay. Na wọn, na wọn, na wọn. Iran zeke yo wa o. Wọ́n náà gbé nonsense. No, the thing is so painful. You have a child. Ye na nia, ye ne ne. Every day, iran zu kọ gbukọ, eri ọ ka gbe iran khare. Ka gbe nọ mama. Wọ́n kẹ ka gbe kẹ property. I na sẹ. I na wẹ wa ma ru ẹwaẹn. I na wẹ wa he su wa ya to. That's it. And I mean it. My girl, u keep quiet gbe. You know what they lenient na? I'll be too lenient with those people, that is why. No now. And you are too quiet and they push you, iran push uwẹ gbe. Huh? Anything they deserve, wa rhie ne iran, rhie ne iran wotowoto. Of course. Wọ́n náà gbé nonsense. Mẹ mu egbe iran nẹ. Because the way they are behaving, sir, it's as if wẹ iran wọ bọ owu ne ọ gbe Pascal. Iran guan vbe rọ, did they send them out? True, wẹ obi a na rrọọ, eh? E Pascal tie ya gbe. Mẹ tie lawyer imẹ nẹ, they should wait. Iran hia, iran should go lian o. My dear, epi iran miẹn. Tama gate man, anytime they step their feet in that gate, ne iran ku iran, ne ọ ku iran werriegbe. Ne iran dede like compound na. Of course. They have their own house. Let them go there. Kevin Oseme. Shameless people. Owa mwẹ ne ma kho ugbo nian. Pẹ, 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 pẹ. Ọ khian too much gbe nian. Ni ma na ọ dia ukhu ọvbokhan. Ghele o. Huh? A family done. Gbatusi. They are so shameless. Shameless people. Shameless. Hey, me gbọna de osa. You know, walking out of my leg, get Yes. Police are over, and I meant it. That's your family. Police are Good. Wọ́n ma vbe care about ọmọ ne ọ si ẹre agbọn. You're taking your quietness for weakness. Think about, okay, we and how we make bed. All you people care about is his property. Imagine. You are not concerned about, okay, but he take care of ọmọ ne ọ biẹ hẹ. But he we bed. Iwinna ma mu iran. Ẹ do viẹ bọ wa rre, do viẹ bọ tọ rre, do viẹ nẹ rre. Iya. I na wẹ, enough. Enough. Ọbẹnike rhie ọghọ nian. This time around, I'm ready to give it to them. Useless family. Huh? Ekhue dẹdẹ mu iran. Oh my God. Ẹgba tosi ni sẹ kha wẹ na ọmọdọ. Ẹgba tosi. Down. Ẹ ma blame iran sẹ mwẹ. Ẹ ma blame, egbe mẹ blame. Because I'll be too lenient with these people. That is why I try rubbish, you know. My dear, you have to sue them. This time around, sue all of them. Back to back, woto, woto. Yes. Ọse mwẹ, vbe ọ ye? Officer, yes, sir. Sir, lahọ. Lahọ. Iran rrie owa. Lahọ. Ọ mwẹ anything ne u tama mwẹ ra? countless times. Ya yi tobọ mwẹ a do issue mwẹ. Don't disturb me. Like that. How will women? Eh? Don't I have the right to advise you? Erha u kaba behave dẹ, erha uwa ru dẹ, wa gu wẹ guan wẹ ghe odẹ ne ọ khẹke na la vbe emwi, uwẹ ne uwẹ ru gban, wẹ vbe ne u ta rere ọ khian ye. Iye te advice you as your wife. Fine and good, ọvbokhan mwẹ okhin, you are my wife, but allow me do my thing. Just allow me, it's my business. I can't allow you to do your thing or do it the way you want vbe egbe matter na na. Ah ah, wẹ vbe yẹn imẹ at least u vbe listen to imẹ vbe tama uwẹ. Uwa I made a mistake ne wa ba na nia, at the end of the day, u do cast the blame on me. Ẹghẹ na da wẹ, wẹ khan gha ye before ke a wẹ egbe yan na na. You know what you are about to do is not right. Baby, can you just go inside? Have you wala wo? You are disturbing me. No problem. The megiri matter wẹ wa ye there, you wa ye. Ọmọ ago ẹguọn, wo nu listen. You always remain adamant. Don't worry, hear me out. I know what to do. I know what to do. You cannot do anything. I cannot do anything. Honey, you are daring me o. Just go inside, please. You are daring me. Have you wa? Uwa wẹ na miẹn wẹ maybe you be Superman. Ẹwẹ. I no fit do anything. Ovbi ọta piapia kherhe vbian na. Ọ wa etu kẹlẹ, I wa de, ọ vbe sẹ 100 naira. I'll put am for your food. U lo vbiẹ wa, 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 no level. I said go inside. I will go inside, but u must work with my advice. Anyhow, I no fit carry you with me. Dey calm down o, ọvbokhan wẹ I hin. Can't do anything, my foot. Anyway, cashier na ne kpoti na wa, na ni. Eti ni mu ẹre na sọn, that new one, ọ gha na vbe nẹ. Ima na ye vbọ, ima sa na ye ke. Si ọni, I no be so talk. Ni mu ẹre na sọn, ọ gha na. Gie atọn. Fast. Baba. Ka drop one and la. Yeah, baba. Get it. That's interesting. Any officer. Yes, officer. Anyhow, anyhow. So, wẹ vbe gbe evidence vbe iran na, ọ na wa ye egbe a rrie oya wẹ sẹ emwa na. Do you know you are very stupid? Wẹ, anything could have happened to you, and nobody will ask. Sarge! Sir. Over my husband's death, wa fi wi mẹ tobọ imẹ. Mẹ a mẹ te gbe ọdafẹn mẹ. It's all right. Problem. Madam, madam, respect wẹ gbe. Madam. Move. Eri mi o. Girl, woman, take time, eh? You go along with her. You better step back now. Yeah, come here, auntie lawyer. Okay, madam. Yeah, don't worry. Can you fight me? Why you ask me to be the station? Why we want to arrest? Why you die? Madam wey be say your husband die, why you arrest eh? Ah, ke mo fẹ yọ ọmọ sọ eh. Ọdọ mo na, ọdọ le ani da. Yo, wo se ye da. Go le gbe do. Wo te wo bo kan na gbe station. Yo, wa gbọ. Wo. Wa gbe. Wa gbe. Ah, policeman, why want to? Woman wey be say your husband die, because you arrest am, you too. It's too bad o, it's too bad, not good o. E no good o. Ah. Go ke mo ba na ba ya ke lawyer yen. Eh? Darling. Sweetheart. Hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hip, hip, hip. Hooray! Happy birthday, mommy. I'm okay. What's wrong? Mommy, you okay? I'm fine. It's your birthday. You are really okay? I'm good now. Let me beg you now. Happy birthday. Happy birthday, mommy. Happy birthday. Happy birthday to me. Yes, it's your birthday, and I have a surprise for you. And meanwhile, we're shutting down this state today. But today okay, mommy? Yes, I'm good. What's your name now? Mommy, go get dressed. Let's go. Oh, you know what? Fine, I'll go and dress so that we'll go out. But then, Akinladian, I think I would like us to pray. Don't worry, we'll pray. And room. For now, we are here. Now. Oh. Happy birthday, mommy. Happy birthday.